nɔm diar keŋ agöl en duɔ̈ɔ̈c cï piŋ baai ëbɛ̈n në Junub. Ye, ye piŋ kaŋ, kuany jɔl en keŋ. J1 Promotion, TI Promotion, Telueng Promotion, DM Promotion, David Majok Junior, J Dot, the old big master. Duk rin në duk wadiɛ̈ duk Payuɛl. Wek Muɔnyjäŋ woi kɔc kï duŋ arëk duk wël cïk ada bï pan ë kɔc ŋic kaŋ guɔ piɛth ë jäŋ cïn ŋic kaŋ pan ɣɔl ŋic nyaŋ wïc. Duk county ye duk wadiɛ̈ duk Payuɛl. Wek Muɔnyjäŋ woi kɔc kï duŋ arëk duk wël cïk ada bï pan ë kɔc ŋic kaŋ guɔ piɛth ë jäŋ cïn ŋic kaŋ pan ɣɔl ŋic nyaŋ wïc. Duk rin në duk wadiɛ̈ duk Payuɛl. Wek Muɔnyjäŋ woi kɔc kï duŋ arëk duk wël cïk ada bï pan ë kɔc ŋic kaŋ guɔ piɛth ë jäŋ cïn ŋic kaŋ pan ɣɔl ŋic nyaŋ wïc. Duk rin na cuk piath ë tim kë cïn amarat të len ye yï ka bï ciëën ka taar pan wan pol wal kan. Duk amïth ë piu piny, duk apiɛth ë tiɔm dɔ̈k thïn. Duk nɛn ë liɛɛt ayɔm duk ŋawaar pan kï thiäŋ akut. Ayen ɣo cɔl wɛ̈ɛ̈t ka kudi. Payam ŋö bɔn ɣɔl, döŋ jɔk maga, ka ye mat wadiɛ̈. Payam ŋö nyar weŋ, age Panyaŋ, ka ye mat Payuɛl, ye bɔn amarɛŋ, ye na man ɣɔl ŋö nyar weŋ. Döŋ da nɔŋ lɔŋ nɔŋ ë cï lɛi gak acïn lɛi me liu thïn. Ku tɔ nya tim, tɔ yu bia, tɔ wën jë gaŋ ma kuɔl juk. Tɔ nya löŋ ke ma, tɔ nya ruai lɔk, ku tɔ nyïth mai lin, ë tɔ cïn nyïth liu thïn wëi duɔɔr paan. Duk rin në duk wadiɛ̈ duk Payuɛl. Wek Muɔnyjäŋ woi kɔc kï duŋ arëk duk wël cïk ada bï pan ë kɔc ŋic kaŋ guɔ piɛth ë jäŋ cïn ŋic kaŋ pan ɣɔl ŋic nyaŋ wïc. Duk county ye duk wadiɛ̈ duk Payuɛl. Wek Muɔnyjäŋ woi kɔc kï duŋ arëk duk wël cïk ada bï pan ë kɔc ŋic kaŋ guɔ piɛth ë jäŋ cïn ŋic kaŋ pan ɣɔl ŋic nyaŋ wïc. Duk rin në duk wadiɛ̈ duk Payuɛl. Wek Muɔnyjäŋ woi kɔc kï duŋ arëk duk wël cïk ada bï pan ë kɔc ŋic kaŋ guɔ piɛth ë jäŋ cïn ŋic kaŋ pan ɣɔl ŋic nyaŋ wïc. Duk rin na cuk piath ë tim kë cïn amarat të len ye yï ka bï ciëën ka taar pan wan pol wal kan. Duk amïth ë piu piny, duk apiɛth ë tiɔm dɔ̈k thïn. Duk nɛn ë liɛɛt ayɔm duk ŋawaar pan kï thiäŋ akut. Ayen ɣo cɔl wɛ̈ɛ̈t ka kudi. Payam ŋö bɔn ɣɔl, döŋ jɔk maga, ka ye mat wadiɛ̈. Payam ŋö nyar weŋ, age Panyaŋ, ka ye mat Payuɛl, ye bɔn amarɛŋ, ye na man ɣɔl ŋö nyar weŋ. Döŋ da nɔŋ lɔŋ nɔŋ ë cï lɛi gak acïn lɛi me liu thïn. Ku tɔ nya tim, tɔ yu bia, tɔ wën jë gaŋ ma kuɔl juk. Tɔ nya löŋ ke ma, tɔ nya ruai lɔk, ku tɔ nyïth mai lin, ë tɔ cïn nyïth liu thïn wëi duɔɔr paan. 23:05. Ke yen wok panda në wut aŋak. Yen ka cï wo buŋdu kueel, ca miɛc kɔc ŋɔ̈ŋ nïm. Aya kööl ke mïth ke Itharel, ku në ye kööl ke ke mïth ke South Sudan. Ke ka ye buŋ. Yen bär wo ciɛl yic jɔŋdït. Buk miɛtdan de piɔ̈u bï aa yïn ŋiëc wook. Ku bïk wën cä wundu ke luɛɛl biic, ke gɛ̈r keek jɔŋdït, ku ke ya lueel ke ke wëi, ku cie ka ke buk kuɔ, ku cie ka ke ciɛɛlic. Yïn Nhialic de pïïr, ee miɔ̈c, miɔ̈c cïn awuut ku miɔɔc raan, yen ka mit ke piɔ̈th, ku bek wook miɔɔc aya mïth. Në ke kɔc cï guëër ke ka ye kɔc run. Miɔc keek na thiɛɛi nhial. Bï manda ya ke thiek yic paanda. Päl kärɛc kï ku päl kärɛc kɔ̈k wedhie, në ke ye wo kɔc. Ku bɛ̈i jɔŋdït ë nhiëër, bïku wël ku yiëth ku lueel, ku ke käke wei. Bïkï wo kony ku bä thiɛɛi döŋ baai. Ë family cï wo cɔɔl, family bï mïth ku wo family cï guëër, ë wo ka thiɛɛi luɔi. Ku yïn buk leec ë kë bï yen luɔi, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Ee yen, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Wek kɔc kedhie kɔc bɛ̈n Eldoret. Kuan ku Nyawëŋ ëbën, jɔ ya baai Bor, Sudan. Kɔc ke Nhialic cï guëër, paan ë den ë Leek, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho. Amen. Damku wecin, miɛt de piɔ̈u cïm na jik. Maŋkë miɛt de piɔ̈u. One, two, three. One, two, ku reu, ku diäk. Two. Reu. Diäk. Yen acïn kë bï bɛ lueel arëët ë buk yic. Alɛɛc. Yen ka cï David lueel bï ya yïn Nhialic. Oh, I see. Ke yïn raan cï Nhialic jɔ kony. Na kööl ke yïn ke pïu wuk guɔ. Ŋɔ̈ɔ̈th ke bï bɛ̈n ë kony duɔ̈n nhial. Wo cï mat paanda wundu. Deŋ de leŋ deŋ ë nɔm malɔ. Acï wook cɔɔl ë miɛt de piɔ̈u Nhialic. Yïn Yakoba de rɛm, wo cï bɛ̈n ë thök ë gɛ̈ɛ̈r. Cï ke yiël wook paanda ku ke Deŋ Manyaŋ. Në wut aŋaku. Yen ka cï wo buŋdu kueen, Nhialic buŋdu diɛɛr ke Deŋ. Ca miäi kɔc ŋɔ̈ŋ nyïn, aya kööl ke mïth ke Yithriɛl ɣɔn, ku në ye kööl ke ka ke mïth ke South Sudan, ke ka ye buŋ kueen. Yen bär wo ciɛl yiic ë jɔŋdït. Buk miɛtdan de piɔ̈u bï ya yïn miëc ë wook. Ku bïk wën cä wundu ke luɛɛl biic, ke gär ke ke jɔŋdït, buk ke ya lueel ke ka ke wëi, ku cie ka ke gupkuɔ, ku cie ka ke ciɛɛlic. Yïn Nhialic de pïïr, ee miɔ̈c. Miɔ̈c cïn awuut ku miɔɔc cï raan, yen ka mit ke piɔ̈th, ku bek wook miɔɔc aya mïïth. Në ke kɔc cï guëër ke ka ye kɔcku, miɔc keek na thiɛɛi Nhialic. Bï manda ya ke thiek yic paan Nhialic. Päl kärɛc kï ku päl kärɛc kuɔ wedhie, në ke ye wo kɔc. Ku bɛ̈i jɔŋdït ë nhiëër, buk wël ku yiëth ku lueel, në ke ka ke wëi. Bïkï wo kony ku bä thiɛɛi döŋ baai ëtën. Ë family cï wo cɔɔl, ku family bï mïth, ku wo family cï guëër, tɛ wo ka thiɛɛi thöŋ na wai. Ku yïn buk leec ë kë bï le luɔi wo, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Aye bɛ̈ny yök guëër. Yen, acïn dïït bï wo bɛ lɔ thïn, wo cä kut akë cuɔl. Wo cä ke leec ke kɔc cï dɔc bɛ̈n wën, ë leec kënë. Ye jɔ jɔ̈ŋ ku ke ye cuɔl ë piny dïït. Buŋdan cï wo nïn ciëën ke kony, Nhialic yen ke pïïrdu. Ala cï ku bɛ̈n të cït tënë, ku miɛt de piɔ̈u, ke yen jɔ luath, na ciɛk dɛk cï yen, ke yï lec Nhialic. Nhialic aye leec ka cu lïïm, ka cu ɣöt. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, buŋ de lɛc, acuk yiëk Nhialic. Acuk yiëk kɔc ku thɔn mɛc, në tɔŋ Yecu Kërtho. Ke tɔ̈ɔ̈c tënë rin kɔ̈u wun ku wa ku. So, të bï wɔ bɛ̈n man ë family. So, na nɔŋ raan, ya family da, ku wɔ yï Palual, acuk bï cɔl bɛ̈n wɔ juëc because of time. So, ku kë cɔl ta kɔɔr buk riɔ̈ɔ̈k. Na nyin atha ku wɔɔk, ku wɔ paan, wɔ tɔ̈ wɔ paan Gɔi, ke nyin ayuk maadi. Ku yïn ku Akɔc, Akɔny Lek. Na tɔ̈ Akɔc, ke ka bï nyindan bï represent. Acie liu, Malual acie liu, yen ye liu. Ala duŋ de, ala duŋ de, Malual ni adït nyan nu, wa cie thiak miöör kor wa ye thiak adït kë, dït de ma dɔm wun pathi. Malual, jur ma ka thier, koro ma jur mi ya liam ma jal thoŋ de. Anye wïny nyiɛth acït muɔny Amerika, muɔny Palual. Wɛ̈t ye lueel ka mat tic acän bï man ben Palual, lakin acïn jɔt. Ee wun bol ë rual adïr ku ke wal. Ee rual adïr ku ke ye. Ee wun bol ë rual adïr ku ke wal jure. Ee wal adïr ku ke ye. Ee wun ala ma bol lual Madiŋ. Mayan akun ma ma yi deŋ akun ma kɔl. Wo ai wal yor rim. Yina nyar wal ile, yina nyar wal ile. Wunda ne deŋ mandi. Ya wor jɔra kɔl. Ai jɔra li. Ni wo jɔra kɔl. Ai jɔra li. Ni wo jɔra kɔl. Ai jɔra li. Ni wo jɔra kɔl. Ai jɔra li. Rɔl gawe. Ajɔŋ ya na dum dari. Rakë kuaŋdï, agɔŋ la buɔr buɔr cï but, ke dït paan abuɔr ariëu thiëëk. Ya dhiën adhiën agam dɔ dik, aya wɛ̈ɛ̈r thii ke biöök de ɣɔn, anyiëŋ thɔɔr paŋɔn kuɛi piɛm na gac na jak, ya rɔk cɔi duk, ya rɔk cɔi duk, ma kuɛi ya rɔk cɔi duk. Ala duŋ de, ala duŋ de, ala duŋ de, ma luan mi. Amen. Amen. Raan jam tënë, ë cɔl ya. Wan jël a tïŋ thɔn agɔr. Paan agɔr. Amen. Ë paan piɛth arëtic. Ya wun mɛi deŋ agun nyaŋ, wun mɛi deŋ alual, wun akɔny na ye. O wär wär, o pani kɔc leŋ, ya wun mɛi leŋ tiam ku. Ya wun mɛi deŋ agun nyaŋ, wun mɛi deŋ alual, wun akɔny na ye. O wär wär, o pani kɔc leŋ, ya wun mɛi leŋ tiam ku. Ya, kërë bï wɔk tënë. Ë miɛt piɔ̈u. Ku na tɔ̈ yen miɛt piɔ̈u tɔ̈ thïn, yen athiɛɛi dhil tɔ̈ thïn. So, ë gɛ̈m mɛn nyanda yen ë pïïr. So, ke kë lë ba jäl ë man ya kɔny leek, athiɛɛi. Acän nyandu ku cï miɛt piɔ̈u, ke lazim bï cath kën athiɛɛi. So, kë lë kën wek, wek kɔc cï guëër tënë, ke bäk nyanda thiëëc, cän abï dhuk paande, dhuk paande cieŋ apiɛth ku wɔ cï dau. Bï Nhialic dhɔ̈l ke bï nyande ke thïn, bï ke thiic. So, yen kë lë ba lueel kënë. Na ŋiɛc rɔɔk këde wek, ke wɔ ku jam wɔ jam. So, ë kë lë bï jäl a lueel në rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Ai, wo bɛ̈n naar, ke wo kɔn. Akën, acï rɔɔk kuat. Wo naar abuk yen Kɔŋɔr, na në raan Kɔŋɔr, ke ka bï yen naar. Wanda wa Kɔŋɔr. Panda cï raan wanda Kɔŋɔr dïda. Panda cï raan wanda. Raan kɔr jön ka bɔ̈i wune. Abɛli wun tɔr deŋ ye wun. Raan kɔr mony piɛth ka bɔ̈i wune. Abɛli wun tɔr deŋ ye wun. Raan kɔr nyan piɛth ka bɔ̈i wune. Abɛli wun tɔr deŋ ye wun. Kɔŋɔr ka la piɛth nyar wun. Amen. Kɔc cï guiir bï we cak mɔ̈ɔ̈r. Kë tueŋ ba kɔn luel arëët. An ë cɔl Adɔk, Adan Deŋ Dau. An Ayual Anyaŋ. Yoi! An cia kɔn ŋö? Apil pan alɛ. Amen. Nyin kan nyan nu, ira ba thon nu, athon nyan cie kuɔr ku ca bï kuet. Because wan bï thok ke gɛm, A wok cï kɔn jam. A wëëdan athiɛɛi cuk bɛ̈n. A wën gɔl ë luɛl kënë, acï suppose bï a wek bï bei jam. Because wan ë man dï jam. Go ya wëëdan. Ba na cï luel ba kɔc thïn, ba gai. So, kë ba luel, ë Nhialic yen ku cɔl. Ba kur piɔ̈u, bï guɔ̈p pial kënë mɛnhde, ku family de. Because nyandu ku cï luɔi këpiɛth, ka thiɛɛn ye yen yic. Mïn gɔl thiëŋ akur. Be wo lɔ̈ŋ de ɣɔn bï yen, ku dhiëëth waar, ku nyɔk thök agɛ̈m nyɔk ëbɛ̈n. Ee lɔ̈ɔ̈r bën, ë miɛt piɔ̈u en tɔ̈ wo thïn. Na ye kɔc guiir paan akon miɛt piɔ̈u, ke wo piɔ̈u miɛt arëët, ke wo paan akon. Miɛt piɔ̈u kënë, aŋot wo cɔl, wo ye nääŋ kɔc cï guiir kënë. Bï nyïïr piny cï döŋ cin, bï cath cï nyïïr piny. Because ɣɔn wak, ayï ya ya. Awan ka wun lueel. So, kueer piɛth ku cï nyandït ku cï nyuɔ̈th, ka ye mïth aye ke lɔ. Ku ya muɔ̈th mïth thiëëc cï döŋ cin abï cath ë kueer ë nyïïr piny. Ku thiɛɛi bï döŋ paan. Bï ya dï paan bï ya nɔ, ka thok bën ë ya wiɛth. Nyan akol, bï la kuet, bï ya wun de bɛ̈n ye cök. Ka ye. Amen. Acïn kë ye pɛ̈n, ku acïn kë ba pɛ̈n. Cä lë kë kën bä. Wek mïth cï nyuc, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho. Amen. Ayen, acïn kë dït lɔ ya lueel. Paan Akon Adau, amït wo piɔ̈ɔ̈th. An nyan cɔl Akon, amït wo piɔ̈ɔ̈th arëët, ku bï ku piɔ̈ɔ̈th nhial. Ka wo ye narken ka Akon, ku yok kokken ka Akon. Wo ye piɔ̈ɔ̈th nhial. Nyan thiin cɔl Akuur Akon, wo mit piɔ̈ɔ̈th yï guɔ̈p. Mën ë gɔl ë thiëŋdu röör, thiëŋdu ka gɔl röör ka tɔ̈u Juba. Athiëëk ka lueel ka tɔ̈u Juba, athiëŋduön. Apiɛth, na ca thiëŋdu lueel, ku kën lɔ thiëëk ke yuɔn, ke ɣɛn cï jɔ bɛ̈n ëkööl. Ɣɛn cï jɔ bɛ̈n ëkööl. Ka ye nɛ̈ɛ̈r Akon Adau. Yen, ë miɛt ë piɔ̈u ën atɔ̈ ke. Akon Adau, yïn cï mïth ku aca ke piɔ̈ɔ̈c apiɛth, mɛnh nyan kääc. Nyanë cɔl Agɔt, acï kueer liep, kueer athiɛɛi. Amɛnë ka thii kuɔn cï döŋ ciëën abï wat ke ke piɛth dhil lë. Paanduɔ bïn ya col ë dum thïn, Akon Adau. Amen. Paanduɔ bïn yɔɔr adiɛɛr thïn, Akon bën. Na duɔ̈n Agɔt acï kueer weer. Yak Palual leec ya ke ka ke keny Akon ɣɔn ë thiëŋ. A wok a jam miɛt guɔ̈p bei. Yɔ̈k thëŋ cïn bɛ̈n wɔ arɔt. Yen, paan ë Deŋ Leŋ, ë paan athiɛɛi. Deŋ Manyaŋ, cuku leec aya, ka wo ye närke. Alooi en thiëŋ Akon, cï raan ciëc bɛ̈n koom. Awek cak leec wek Palual, wek wun Palual, wek lɛɛc keek. Yen ŋa yen kɔn ke lɛɛc du aŋoot cïn. Yen acïn dït bän ke thïn. Paan nyan nyandï, wek cak ke leec. Ku wek kɔc cï guëër, wek cak ke welcome paan ë Leec, paan ë Deŋ Manyaŋ. Paan ë mɛnh ë Leŋ Deŋ, paan ë wën ë Leŋ Mabëët. Këdäŋ aye. Hey, awär ɣɔn cï nyɔl wël, cɔl abï julu, ana kala dhuɛŋ thɛɛr kala bëë. Hey, awär ɣɔn cï nyɔl wël, cɔl abï julu, ana kala dhuɛŋ thɛɛr kala bëë. Ai, ka cï yuɔp, makër juŋdiɛn ë Deŋ Malual kuanda. Ee, bɔ̈ lɛɛr cun a loony maŋadi, ee, makër juŋ cï ku kuany agur agur. Lɛɛr anyal wën akuël. Yen an cï bï bɛ ɣet ëmën, wël kek acï thök, an cï jam arëët, an cï bï bɛ ɣet arëët. Acan yen, ë nɔm ɛn kënë. Ë cök yen ke abï ya thiɛɛi paan ë Leŋ Deŋ. Amin. Abï ya thiɛɛi paan Akon Adau. Amin. Ɣɛn rinkï. An ë cɔl Mary Akuny Mathiaŋ Awuɔl. An gam Yecu Kërtho ke bï luɛŋdiɛ̈. Amin. Ruth ë alɛ̈ŋ kɔc yï tim cï dan cuɔl ma ku ba dia ya wo. Pana kɔc ye dem ë dem, ye ne tök ye ma ku ba ye ben. Alɛ̈ŋ kɔc yï tim cï dan cuɔl ma ku ba dia ya wo. Pana kɔc ye dem ë dem, ye ne tök ye nɔm ba ye ben. Panda ka ye jɔi wurire. Panda ku duk ku bɛ̈nda ma bï da rɛ̈ɛ̈r rɔ̈. Panda ka ye jɔi wurire. Panda ku duk ku bɛ̈nda ma bï da rɛ̈ɛ̈r rɔ̈. Lum thuc. Ma kuɛɛr ya lum thuc. Ba ya lum thuc, ba ya la dɔm ma kum riɛl. Lum thuc, ma kuɛɛr ya lum thuc. Yak tïŋ ëmɛn, ke cɔl Athibuɔl, ku Palual, ai tök. Ɣɛn, an ë thiɛɛk raan ë cɔl Macor Aler Col. Yen ë paandi, paandi yen cän dhiɔp thïn agut cï kööl. Yen ë dɔ, yen ë dɔ. Yen ë ka cɔl, an cɔl man Magɔ̈k. Yes. Magɔ̈k Macor Aler. Amin. Ku rin kiën ka kanitha ka wën ca kek lueel, an gam Yecu Kërtho ke bï luɛŋdiɛ̈. So, mɛn wala kuat. So, raan bɛ̈n mɛn, Mama Cɔŋ Garaŋ. Mama Cɔŋ Garaŋ ënë bɛ̈n. Ka la piɔ̈u yum. Kë ba kɔn lueel, aye rin. An ë cɔl Mary Akuny Majöŋ, Majöŋ Cieŋ Kuac. Kuac col Cieŋ Kuac yen en kuandɛn cï wɔ mat yen Akuny. Rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Nyin kääc an ë tënë. Majöŋ en ka dït, ë Cieŋ Kuac nɔm. Ku la nyan kënë acol. Ka. Aye mïth ke tiŋ cɔl Yɔm, ku ka ye mïth ke mony cɔl Cieŋ Kuany Jɔk. Ee kë piɛth arëët, an cï piɔ̈u la yum. An cï piɔ̈u la yum. Në kë ye kuat, kë yen tɔ̈u në nyinde yic. Na tɔ̈ kuat ë nyinde yic, ke kööl cït köölë, ke wɔɔk, acol en adhiëth nyandɛn Adääu. Bä Adääu, nyande bɛ̈n dhiëëth. Nyandɛn Akon. Ku ja Akon je nyande dhiëëth. Nyan acie ɣɔn piɛth arëët. Ee ɣɔn piɛth arëët. Ala ɣɔn piɔ̈u yum. Aca ruääi, ku cuɛi ke lɔ ke lɔ. Acïn akëde kënë, ruan aya ŋɔ̈ɔ̈th, yen ke cath ben cath, agut cï ke ka dhiëëth keek, yen ee tään bï ke tɔ̈u. Acïn kuan bï kɔn liu, kuat abï ya tɔ̈u ŋic röör. Amen. Abï ya tɔ̈u ŋic röör. Wään thiëëk yen, Akon Adääu. Wɔ ŋic piɔ̈ɔ̈th, wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum. Ku wɔ ye pa kuɛɛrden. Wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum. Ku kë cɔk miɛt de piɔ̈u, yen ke ya thiɛɛi. Yen ke ya thiɛɛi, ya thiɛɛi yen acath agut en cie köör. Acïn raan koom, acïn raan lëu bï koom. Ya athiɛɛi, yen ka ye wɔ guëër. Buku Nhialic bɛ̈n ya cï buku lɛc, buku cɔɔl. Acän kë cɔl mat, ee buk aja mat në këpiɛth. Ee ya këpiɛth arëët. Ee këpiɛth. Në ye kööl cït köölë, ku wɔ kɔc cï guëër, ke wɔ ye kuaar. Athiɛɛida abuk waan bei tënë. Amen. Agut en cï ka tɔ̈ ciëën, abï lɔ ye kueer yiic. Amen. Ye kueer piɛth. Akon Alɛ̈u, Nhialic ke yïn mɛnh nyankäi. Muɔɔr arïc wɔk. Wɔk aye tɔ̈ wut ë ɣɔn. Wɔk moor, wɔk aye mäth arëët. Ka cie dhiën bïn wɔ dhiëth, wɔk amäth arëët. Ka. Wɔk aye tɔ̈ cä cuëër. Ku na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, buk ka cuk ke dhiëëth, buk wɔ ke mïthken bɛ̈n, ka ya tïŋ cï man can ke tïŋ ëkööl ke ca ke dhiëëth, ka cï piɔ̈u lɔ yum arëët. Amen. Ka nuec piɔ̈u, ka nuec piɔ̈u. Athiɛɛi abï a tɔ̈u, ku tɔ̈u. Acïn dït wïl, lakin miɛt de piɔ̈u, acïn ka juëc ke. Na ca piɔ̈u miɛt, ka cït man ë jöŋ de cï piɔ̈u miɛt, ee yɔ̈l jɔ ŋiɛn. Këdan ë ŋa në miɛt de piɔ̈u, wɔ mit piɔ̈u, wɔ la piɔ̈u yum arëët. Acïn kë dït ba ɛn ke thïn. Rin cä ka wïc ake lueel, abï kɔc tɛ̈n rin ke Wun, Wä, ku Jɔŋ Nhialic. Amen. Ee yen apiɛth, ee yen kuaar ë ŋoot ë ciɛth wok thïn. Wok ŋoot wok la tueŋ. Raan bɛ̈n ëmën, ŋoot ke kuaar ë, ke kuaar ë col dït. Acuk yen Ajɔk Kuɔl Madït. Yen lɔ bɛ̈n thïn. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɣɛn an, däm jur. Wan cï Nhialic leec, yen wɔɔk. Duɔ̈n acie kuc cuk kɔŋ tïŋ. Yen ya bɔ̈, yen ke bï wɔ thïn. Rin ke Bɛ̈nydït. Na le bɛ̈n rin kiɛn cɔl Mary Adau, Adau Ŋɔɔr, an, gam Yecu Kërtho ke Bɛ̈nydït. Amen. Wan kɔn Deŋ Dakat. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Na kääc tënë, kan kääc nyïn ke diäk yic. Ku ke rɔt löŋ töŋ. Yen cïn ɣɛn cɔɔl. Aja kuc ke kɔc wiëk tënë, kɔc paan Kuɔt. Nyin alam alë bïn jam thïn wala të raan ke cï bï jɔ cɔl ënë. Kɔc paan Kuɔt acï bɛ̈c ke jɔ. Man thɔn acï bɛ̈i kɔc aa tɔ̈u paan cɔi Kidal. Man thɔn ca ban acï ta mïth. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Riɛl jam wën jam nyin ke diäk yic. Kɔc ka wën jam ke guɔ piŋ wën adï ke kɔc aa liu. Kë ye cɔl alam. Alam yen dhiëth Deŋ Manyaŋ. Ee nyan paani. La, la, nyar wo nyaŋ kuɛl. Cɔ thɔn awan gë adït Deŋ luɔk. Ku ka dhiëth look, ku thiak look. Raan cï guöt arëët, ee look. Ee muɔny look. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ke bɛ̈ny thiaak Palual. Ke aman Deŋ Manyaŋ. Na le bɛ̈n, ke Deŋ Gäräŋ, ee nyan kënë alam. Ku jɔ këdït ë lok, aya ke jɔ mat yic ya. Ke rin ke Bɛ̈nydït. Acï bɛ̈n, bɛ̈n can bɛ̈n. Ɛn bä wan ë kënë bï cɔɔl. Na jɔt ë piny. Ë ke bä ɣɛn. Na ca kënë bɛ̈n yök, ka piɛth bɛ̈n dït. Ke rin ke Bɛ̈nydït, na lääu yak ɛn bɔ̈ tï, paan cɔl Döri. Na ca lääu yen aca ŋiɛc. Ka lec Nhialic de paan nhial. Akon atɔ̈ ke Nhialic. Rɛ̈n cɔl Nhialic ke ŋɛk. Nhialic akon cï lɛ̈k tueŋ. Ku man tɔ̈ wën, rɛ̈n cɔl dhëëŋ cï bɛ̈n ëkööl ë paan Aŋakuei. Baai tën. Lɛc ɛn Aŋakuei. Ka ke paan Akur aca ke leec, në kë cï ke looi. Ku mani man ku ye kuat, yeku kɔc ke paan Bor. Cï ku mani. Në thïn cï ke looi, ke ke looi ye. Ku dhuëëŋ aye cuɔpic. Lënë ke dhuëëŋ, aye cuɔpic. Dhuëëŋ. Man la Kur Bor, akɔn gɔl Palual. Kɔn bä looi ke yïn a, ke yïn a. Na bï pan ëda kɔn ŋɔ̈ɔ̈r. Ke wok lok kuɔɔc ke yïn a, ke yïn a. Kuat ëbën. Ye kɔn looi. Jany abï thiaak. Ku lɛc. Aya yen kɔn. Ku däŋ abï. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee yï thiëëk. Yï thiëëk ee cï kuany. Të cïn nya diëëc paan thiëëk, ku yok kɔc thiëëk, ke ka lueel kë cït kënë. Ëmën cï wok nïïm ŋaat. Në gɛ̈m ke nyiëëth, wek cɔl awën. Gɛ̈m ke nyiëëth. Nyiëëth ëmën ɛn, acï thiëëc. Akuc nyan de rial, nyan de nyan Akur. Abï në gɛ̈m ke bɛ bɛ̈ɛ̈r. Akur. Cuk puɔt, ku rɛy baai, ku wek puɔt. Ku yoku paan Bor, aya thiëëc. Paan de nyaŋ kën akon. Ayek athiɛɛi. Athiɛɛi cïn yen ye yök thïn. Yen athiɛɛi yök, acï tɔ̈u. Ke ke kɔc cä ke cɔɔl yïn raan. Mawura yïn raan ka cï ruɔu dhuɔɔk. Piny acï nyan ë wël thuɛɛn abï ciën miɔɔr, ca lai cï wëër ë ma enɔm thiäŋ. Mawura wan ma mukë. Jany ka bur baai. Raan cï wëër ë ala der nyan awëër. Kɔc cä ke cɔɔl yïn raan, ke ka ya thiëëc. Në cï nhial. Nhial ë tɔ̈ kɔc. Yecu Kërtho, aye Wën de raan, adhiëër raan. Ku wok wek kɔc. Na yeku jam rin ke Kërtho, ke Yecu Kërtho, ke wok ka ye Nhialic. Wo kɔc cï guëër ëmɛn, abun kuɔ, ja wo wodhie. Wo ka ye Nhialic. Kënë ke piath, yïn Akuɔl, Akuɔl ë nyan nɛn. Ku kɔc ke naar atɔ̈. Ɣɔn thäi nɛn bï jam yen ë naar Akuɔl. Kɔc ke na tɔ̈. Ke cï wën cï man Magɔ̈k ajɔt. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ee ke piɛth arëët dït. Yan ŋic piɛth. Yen ka yen ŋɛk lɛɛr. Yïn cï lɛɛr piny, ŋic cieŋ. Ku ŋic cieŋ duɔ̈ɔ̈në, yen ka cïn nyan diɛɛr ŋa piny. Cie ke piɛth arëët. Ee ke piɛth. Ku jɔl ŋic cieŋ de Malual. Cï man cä kuur, kuac ken kuany cök. Nyïk Deŋ alë Malual, ai lɔ aŋam, ai lɔ Bor. Akuur acï bɛ lɔ Bor, kuac ken ke kuany ke cök. Cän nyaai, ee kuany de kuany cök. Aye lɔ kuany de ŋuan cuk bɛ̈i, acuk wo nyan de nyɔɔt dït. Ku bï la bɛ̈i, bɛ̈n ciëën nyïïr awan. Yen yïn Akuur kënë wɛ̈t. Ke wɛ̈tdu. Yïn cï la Bor. Kuac ken ke Manyaŋ, atɔ̈ Bor. Atɔ̈ Bor. Paandu ka. Paandu ka. Lɔ ciëŋ cï wac kuny. Cï man cï ke dhiɔp. Ka nɔŋ wɛ̈t ken man. Bori. Lɔ ciëŋ cï wac kuny. Ku yï thiëëk. De paan Deŋ Malual. Ku yï thiëëk de. De paan Akuur yï wan. Yï thiëëk kakë, ku ke ka piɛth. Na ë lui cï kɔc piny. Yïn kɔc kun theek. Ayï ka theek. Akuan ba theek, ka yïn ba cieŋ. Na cï an ŋiɛc cieŋ yïn cieŋ ŋiɛc. Cï man cä kuɔn paan ë cieŋ. Paan abï wën amit piɔ̈ɔ̈th. Kënë wɛ̈t kënë cä lɛ̈k. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Yɛn acïn yï bɛ̈n bɛ ye thïn. Ë cï kuɔ wadhiɛ, ku ë kɔc cï Kërtho gam. Ke ka ya ka tueŋ luɛɛl ëmën cï wo bɛ̈n baai tënë. Ku cï kɔc cï kuɔn ke bɛ̈n baai tënë, abï ya thiɛɛi baai tënë. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Lɛc mama. Ee yen apiɛth. Raan bï ŋuɔt bï cɔɔl ku tënë, ë wac dït. Raan adäŋ aguër. Yen acɔl acï gak Deŋ. Cɔl acï gak na thiɔ̈k. Ka kur ake ye lëk bɛ̈n. Na ne raan tɔ̈. Lëu acɔl raan. Okay. Yen apiɛth na cï raan tɔ̈. Okay. Wudï kuiir bɛ, wudï cɔl awäk, wudï bɛ yaŋ, wudï cɔl ala jal lɔŋ Nuɛɛr ka ba ŋic ye ɣɛn mac thɔn mamë. Wïn ya ram Mariara, wun dït de yam da ciɛth, nyin atïn piny ram miɔɔc. Ku ke yic, ku wa thuk, ku wïn ya wa thïn den dhëër. Ku ye yic Mariara ma cuïr wa, min biäk wa yɛn. Ya ye ba luɛl, yen ni kam jagai ma kuïn wa dït. Ora yak di wa, oli wa tumi. Ora yak wi de. Oli wa tumi. Lɔŋda, lɔŋda, kuany tuku rou. Wai waŋda, aja wali, kan cï thiaŋ ka. Kaŋda, arabï ŋuiŋ wek akuɔn nɔm ben. Iya, arabï ŋuiŋ wek akuɔn nɔm ben. Ke liŋ ya. Man an cï piɔ̈u miɛt an cï kɔn la wään paan. Ku yï dï, ku lok ku bɛ̈n. A wään ba bɛ̈n tënë. Ke ya thiɛɛi, ŋö ku bï wo bï wo bɛ̈n. Aka cï bï lɔ la thiɛɛi, ë miɛt ku piɔ̈u. Yïn cï piɔ̈u miɛt arëët ya. Akɔn, piɔ̈n akɔn aca bɛ̈i, akɔn acï ku dhiëëth. Wa ca la ya guic ë dek. Ë dï ku piɔ̈nda. Aca bɛ̈i. Yïn cï lɛc wään thiɛɛk akɔn, aca nyuɔɔth. Akë ba gam ya na, acï piɔ̈u miɛt, acï ba yïn acuëk kerou. Ku të ke duken. Ama yan cï piɔ̈u miɛt man nyan käi. Aka cïn kë dït ba lueel. Ë miɛt piɔ̈u ka dït. Acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amin. So, acï nɔm ba. Anyɔl amuɔr aguaŋ atï bäny lok. Aber abɛ̈n tï thiɛk ya thïn. Anya. Anya ke rin ya thiɛk ya thïn. Mony ë thiak ka raan cɔl Biöör Jɔu Deŋ man. Wën yen, kï nït ëtënë, aku ma wut aye ku jɔl. Ë ka kï dït wën ëtënë, nïn Anyaŋ ke. Yes. Ai, aman ë tëdï kai. Okay. Kɔɔr buk ke jɔ riɔu. Can anɛŋ kɔc tɔ̈ ɣän mec, gokï lɔ ke jam ken këdäŋ. So, wok lɔ wut Abiɔ̈k, lok ku Palual acïk man nïïm, na nɛŋ raan tɔ̈u, ke ka lɔ bï nyinden bä represent Abiɔ̈k. Yeah. So, na nɛŋ raan tɔ̈u, raan tɔ̈u. Ayen apiɛth, wok la tueŋ, wok bï kaar, wok bï kaar ke le wok. So, no, cï mat, wok cïn kama. Nyan cie dim cï rac jɔ nyin guic. Ai man gɔi ku cɔl akëŋ, yen ee kënë nyan jur bï jai monyde. Ku riɛl dom bï la der ke wun baai. Baai na der ke ya dor gɔl. Wala ke leec. Ye raan nɔŋ cï piɛth. Ai. Cɔl Akur akuc dhiëth. Akur akuc dhiëth. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ee yen thöny kɔc ŋuan piny Akur, we cak ke muɔ̈th. Kɔc ŋuan ke kuɔn tɔ̈ tënë. Ku jɔ raan ëbɛ̈n kɔc cï guëër, we yak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ee yen rin kë aba kɔn lueel, ɛn an cɔl Akur. Akur Alec. Alec Deŋ. Deŋ Malual an nyar wek kuan. But nyin jan kɔc tënë. An tiŋ athuɔt. Na jɔ thuɔt bɛ la tek yic, ke nyar wek, kan tiŋ Pagak. We nyïïr cï la piny, cak piɔ̈ɔ̈th bï jɔ laany. Ka cï nyïïr cï la wut tïŋ, aye ka jɔ kën. Wei, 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 wei. Yala ka ku wei ba rɔt thiëëc ŋa? Wo, ba rɔt thiëëc ŋa? Wei, raan cï piɔ̈u miɛt. Yïn jɔ jäl medan. So, ka ya piɔ̈u ku ya thuɔt. Ke kë lë ba lueel ë kööl ë paan de Manyaŋ, ku ba lɛ̈k Akur de Manyaŋ. Lë ba lueel athiɛɛi. Amen. Athiɛɛi yen aba yiën mɛnh wän. Amen. Ku ye mɛnh yï adäŋ. Amen. So, thiëŋ cɛn yï thiaak, wok taban, wo ruäi Bor. Ku man thiin na lueel en paan de Malual, na cɔk lɔ Bor acie këdït na wok. Bor ë panda woi lɔ nyuc yum. So, man thiin ë mɛnh wän na cï ca gam cïn ke rɔ wäth ye ba la yöt tɛ̈n. Ku cök cï ka bɛ̈i baai tënë. Abï athiɛɛi. Nyan ë cɔl Nyiëël abï lup ku wën kënë de. Wec akek leec, acï tït dït ba la thïn ë. An tït, wec akek leec adë wec nyïïr awïc cï këde. Ee yen apiɛth. Amin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Ai, rin kï an ë cɔl Pakalëŋ Lek. Na gɔl le kanitha, ka le la daruka Pakalëŋ Leŋ Deŋ. Amin. Ku Deŋ Leŋ Deŋ, Deŋ Manyaŋ. Nyan ë Deŋ an ë wɛi. An ë wɛi nɔm yic. Woi kɔc ka ler gɔi, woi kɔc ke dhiëth pakë lɛ̈ŋ keek. Ee kë tueŋ kënë, na lok bɛ̈n kënë rou, ke col duööt, ku kur duööt mama ayek luk. Acol cï kuac athiak ke mama. Wä ë thiëëk. Wä ë thiëëk ë ɣök ke nyan kënë. Wo tɔ̈ wuya. Adäu ë nyan wän mïth ë mama. Mama dï ë wɛi adäu. Yen ka bä ɣɛn ake nyan akur duööt. Jaku ke nyan ë leŋ deŋ, aa ka dït arëët ke rou. Na lɔ kënë Nhialic thïn, ka ye kan röt biäk ke Nhialic, ke kakï aa ye biäk ka juëc. Ë kakë kɔɔr ban ka thiɛɛi wan baai tënë. Athiɛɛi bï cath ka kuur, ku athiɛɛi bï döŋ baai tënë. Kɔc tɔ̈ baai tënë abï lɔ bï ke piɛth aya. Amen. Akur paandu aca keek leec. Raan cïn kë ye looi ku ca kuɛth ë mïth pek tënë acïn raan ŋic. Acie ŋic. Raan ë kë ye looi kɔc mään nïïm ku bï kɔc cam, yen aye ŋic. Na nɛŋ kë nuan ë kuat yic ke bï looi, bï lëu. Aya woi, na nɛŋ kë nuan ë paan ë man ka looi monydu. Amen. Wɛ̈t ë cam paandu looi. Ai kɔc ke cieŋ, ai kɔc ke köldë. Paandu apiɛth arëët. Athiɛɛi aye juaar, aye kueet, aye kueet, acï monydu kueet baai tënë, ku athiɛɛi dhiëth kɔc pei. Athiɛɛi kueet ë nɛ̈m de kɔc. Nhialic kenë yïn. Kɔckun bä ke dhiëëth, bä ke bɛ̈i, aye ke cäk ku aliu ke ɣɛn. Aca ke cin, na cäk ɣɛn tuŋ cin. Ku ya thiëër ku bä ke jɔl a päk këdu. Amen. Rin ke Nhialic. Amen. Kɔc aa ye thök. Nhialic bï ya thiëër ku kɔc yiën kɔc juëc. Amen. Athiɛɛi akur duööt, aca lɛɛr. Athiɛɛi rɛ leŋ deŋ, aca lɛɛr. Athiɛɛi rɛ bäk lɛ̈ŋ ayɛn, aca lɛɛr. Athiɛɛi rɛ Yakoba ciɛŋ an köl ade. Tääu löŋ ke yiic, aca lɛɛr. Athiɛɛi aca lɛɛr ëbën. Nhialic ke yïn mɛnh wän määth. Kɔc ke kedhie acïn raan bä thiɛɛi de dhuk nɔm. Athiɛɛi acï yiën yïn. Bä thiɛɛi cï wäl paan Deŋ Manyaŋ. Na nɛŋ kɔc thii tɔ̈u ke bï lɔ bï cï wek, wek aa gɔt. Bï ya këpiɛth ye dhuk wala ye nya, ke bï lɔ bï ke këpiɛth. Nhialic kenë week. Paan ë nyandï, Nhialic kenë week. Wek ca ke muɔ̈th, wek ca ke leec. Rin ke Wun ku Wä, Jɔŋdït Ajik. Amen. Acie wël juëc, ke nɛŋ kë bɛ̈n thïn. Wël piɛth ke ku yek diäk ku yek ŋuan ke kek aa wël. Wëlkï aa kɔc tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Amen. Ee yen wek kɔc kɔ̈k, yen ke këpiɛth ë nhiaar adhiëth acï kën. Kë cä kuur maar, ke maar ëkën. An cɔl Akuɔl Akuur Deŋ Malual. Ku Leŋ Deŋ Malual, aken ke maar ëkën acɔl Akuur maar. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yïn Akuur Deŋ Manyaŋ, ku cï baai la maar wä aguën abɔ̈i. Aguër anɔŋ nyiëër ku yïn anɔŋ nyiëër. Aguër anɔŋ wëndan Kuɔl ku yïn ë thiëëk Kuɔl. Ee paan tök. Aman we bï röt jɔ ya guiir, abï röt jɔ guiir talakun ë, tɛ̈n bä ke mat ya paan. Kë tɔ̈u yïn Akuur. Këpiɛth aye mɛth looi. Këpiɛth ku cï mɛth looi ka cïn dɛ̈t ë Nhialic nhiaar, ka ye Nhialic nhiaar. Në raan ë jam wën ku lueel ëlë, kë cï paandu looi ye këpiɛth. Ma dhiëëth Thɔn Aguet Akai, paan cɔl Dhïmɛn. Manyaŋ Akuɔl acï gɛ̈m bɛ̈n bɛ̈i. Ku loi cie luɔi cïn ye looi. Na nyɔk dhiëth Adual ca ya wɔ yiëë rin, go ka Adual ca. Yïn ke rin ka Adual, go nyɔk nɔn looi yen en paan cɔl Kampala. En Manyaŋ Kuɔl. Ee kë tɔ̈ paandu kënë an ë guur dhuëëŋ. Dhuëëŋ aca lec ënɔŋ kek kë cï paandu bɛ looi në ëkööl, ka cï jal. Kë tɔ̈ wek kɔckuɔ, acïn däŋ en Nhialic nhiaar, acïn däŋ en Nhialic kɔc nhiaar. Ee kë piɛth cï man looi, aye kuany cï ke jɔp cï man thiëëc wek yen wedhie, aku cï mïth thiëëc kɔ̈k. Yïn ca thiëëc ya mama, Nyandeŋ Malual. Yïn ca yiën athiɛɛi, diä athiɛɛi ë wac ca yiën yïn. Athiɛɛi ye löm kë looi raan, acie këm löm abac. Thiɛɛi de ka cï lɔ yï go cïn kë ca looi. Ku na ne kë ca looi kë yï yök athiɛɛi, yïn ca thiɛɛi duɔ̈c ca yök. Ku paandu abï kuɔ̈t yïn tɔŋ guɔ bä ke kuem. Pïïr atɔ̈ në Nhialic cin. Ajɔ ya cieŋ na bï jɔ ya le week. Na cï raan la paande, ke raan de paande theek. Wo cï piny ke mum wa kɔc ke run, yïn aku. Baai ɣɔn aa yen riɔ̈ɔ̈c, wo kɔc ku wo ke cï mam, dac ye tïŋ na cï mam, acï mam. Yïn cï thok ke la kuɛk, ba nɛ̈k ke lueel, acï tik nɛ̈k ke tɔ̈i lueel, ke kuëëk, ke kuëëk abï ake tïŋ awai. Wo ke ye riɔ̈ɔ̈c. Aja lëu ke wo ye mïth wedhie kɔc ake riɔ̈ɔ̈c, raan ë riɔ̈ɔ̈c baai, baai yen riɔ̈ɔ̈c. Akur ënɛ, kur ë wän maar. Baai yen riɔ̈ɔ̈c. Na ca paandu yök, ke baai ka. Baai yen aba thɔ̈n yïn cïn kë dït ba lueel, ba thɔ̈n paandu. Man cï Nhialic yï lony, aca nɛ̈ŋ paandu aca nyanduɔ̈n nyïïn, aba ke cäk ke rin ke paanë. Ke kuany ëbɛ̈n aba cäk, rin ke wun ku wäär, ku jɔŋdït lajik. Amin. Jɔ cieŋ lim, man ë wän määth cieŋ aye lim. Cieŋ aye lim, cieŋ de Nhialic aye lim. Cä raan ë raan, ku Nhialic ë Nhialic ë rɔt. Nhialic ke miööc en ke kɔc miɔɔc, ku Nhialic cï miɔɔc aye kuany cök në këpiɛth. Yïn akur de Manyaŋ, baai ka. Ka thii tɔ̈u ciëën ya diɔ̈ɔ̈r ë kɔk, ku jɔ ya waŋ de guɔ̈r aŋuc cï cäk, ku jɔ ya dääu. Kɔn ë biöör ë ŋɔ̈ɔ̈dït tei. An ë jɔl ja ja kärɔk, kuɔi raan ja rum baai. Ë ba looi adï dhïth awaŋ ma. Pan nɔm cil dï tuk man thiäŋ cï lɔ. Ai ba looi adï dhïth adan Lual. Wɔ kac nɔm cil dï tuk man thiäŋ cï lɔ. Raan cï lɔ wën aba jam nyin anäär, yɛn cï lɔ ba jam nyin anäär. Nyin anäär ye bï adäk ka ye lueel, na ne tiŋ de raan piöl ke ba lueel. Ke ka looi tiŋ de raan piöl. Ku nyin anäär aca lë ba löm aca ne kë giɛŋ ke ba ye. Ane kë giɛŋ ana cɔk kë cïn nyin wën ka alöm nyin paan ë biöl ma ŋuak adï ka jam ŋɛn ka ruɔm ba. Cä na acï gäk raan paan ë biöl ma ŋuak ka guɔ̈t ë yak, ka dhil wok. Ka dhil, kë paan. Le mony kueer adhil rɔt waak. Ka waak aca cä, yen ke paandï. Ku ke në nɛ̈r, cä na dökol ëbën. Anäär agäk, ana cïn nyin wën ke alöm nyin anäär. Löm nyin paan ë ma ŋuak ë paan jam thïn, në rin ke wun ku wäär, jɔŋdït lajik. Wɔ cï lë lääu paan, paan acï lë lääu wɔ. Ee yen näär ë cïn ëbën cï ma tɔ̈u en apuŋ ë thɔn, ee näär ë paan. Ɣɛn ɛn näär ë paan, raan ëbën ee näär ba ënën. Ana lëk ku lëk näär ë puɔc man wun kun nɔm ke wɔ wär pan wäär acäm a jam, ya nyandu, cädu dɔ̈ɔ̈r. Wek nyïïr cï la, wek nyïïr cï jɔ döŋdu, ke bï wok ë bɛ̈ɛ̈r cï wok ë wecde. piööc. Ku nyïïr akäckiɛ̈, wek cä ke muɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Wël acï ke lueel. Wël acï ke lueel, wël mit kedhie. Ke na ye raan cï ke cï bɔ̈ ku be jam, ke ye wo cï ke nɛ̈k ke tɔ̈ kenë yen. Nyinda wën wɔ naar, ka ke wën ë nyan paandiɛ̈ kënë, ku cie thɔn tënë wook. So, ŋaan ë pɔ̈t wën, na të bï a yen jam. Na cï bɛ̈n ë nyin ë bï gaari, kan cï bɛ̈n. Athiɛɛi. En ka lë ba be lueel, ba be yen apuur. Cï ke yen ë mɛ̈t wɔ wën nïm ëtënë. Apuur, baai ë ya baai. Luel abaai, ke yï baai. Na yï jiël paanduɔn ke yï cï wɛ̈ɛ̈t apiɛth, ku lɔ baai yök, ka nɛŋ ka yï yääk. Ku ka yï yääk, aa yï pial të cïn piɔ̈u riit. Të yïn ke liɛc, ku tënë thok, ku lɔ tueŋ wën ë këdu looi, ke ka ya simple. Ka cï awal mara, bï ya yïn ë nyan wën jɔl apuɔ̈u. Yïn cï bɛ̈n jäl apiɛth. Ku diäär ke yï tɔ̈ wään muɔɔr, ke yï diäär dïït, ke wälɛnku. Diäär dïït ke thiëëc arëët. Ana lɔɔr ɣɔn ken ka yï ke yök ka cï paanden acïn ka piɛth. Ayïn yï daai wään cï ye märku ke thiëëk, kɔc wään ë jat kenë märku, cieŋ ke bɛ̈ɛ̈i ken. So yïn, cieŋ paan bɔ̈ piɛth. Kë cï bɛ̈ɛ̈i kënë athiɛɛi, ku en ka athiɛɛi, ku wɔ ben wään nïïm, cän bï naŋ kë piɛth kë ben lɛ̈i yïn bï paan bï bɛ̈n aciɛk. Yïn ë bï jiääk, ku cï diäär ke paanduɔn, märku ku kɔcku. Lakin wɛ̈ɛ̈r bï lɛ̈i yïn akutnɔm ë cï tënë, ë athiɛɛi bï ca rëëc. Abï ca la paan ku cien cän abä kek aa määr. Wël wën cï kɔc kɔn lɛɛr, ku kë cï mama dië lɛɛr, tɛ̈ rɔt wën en kï ca bɛ piŋ jiëën, mana ke ke bï thiɛɛk kë ca rëëc, ana bï paan dië bä la cien. Duɔ̈kkë baai cieŋ, cieŋ ke bï ka juëc acï röt wuɔ̈c arëët ye rïny ye ŋun. Aguɔ na piŋ kë thii ke kɔc ka cï wat la kɔc thïn. Ka lɔ röt Thudan tɛ̈n aa ka rëët ye ca rëët. Kɔc bï raan rɔt aa mai aa piŋ ë jiëëŋden paanden. Yïn paan bï yïn ë cieŋ. Akɔn ë gäk ŋɛk anyaar, cï paande cï cieŋ, cï wɔ bɛ̈i nhial, cïn këdï ke lueel paanduɔn ë yeguɔ̈p dhil. Cï wɔ bɛ̈i nhial, ku cɔl mɛnh ye muk rip rip. Ee mɛnh ë käŋ yiic. Cän anɔŋ kɔc kɔ̈k la lok, acï mɛnh acïn bä riäŋ en bɛ looi në ku riäŋ en yiënë. Ama ku na cï looi, ya ke bï la bei dï. Ke ka cï paan Nhialic kën yïn piny acï cuɔl. Cïn të ba la thïn athiɛɛi, en ka yok yiën yïn. Ba paandu ba la cieŋ apiɛth, ba naŋ määr, kuan kë kɔɔr të piɔ̈ndu yic aba yök. Nhialic kën yïn. An cɔl Acam Dɛ̈rë Madut. An nyan Pakïr, cï bɛ a luel a luel röör. Ca thiɔp ëtï na ba la ŋiɛɛr ëlë. Ë raan cɔl Malual Majök. Yen apiɛth, wek thiɔ̈k thok. Raan cï cɔɔl en raan wut wä. Cï raan cï gɔ̈t, Joseph. An raan cï rɔt guiir wut wä. Cï raan cï gɔ̈t. Ɛn ë cɔl ë Malek Col. Ɛn ë Nyarweŋ. Rin ka jam jam ke Nhialic leec. Rin ke ja kööl, rin ke ɣöl. An bï pan Aluk. An cä cuk bï rɔt. Ake bɛ̈ɛ̈r ke ɣɔn ye tïŋ. Gada bï cien acä rɔt bï nhial. Akën bɛ̈n nhial aric. Adɛ cï man taak ke dï cï tiit. Ku man akën ke wan thïn thadan coli. Panede, pana cï col ba. Acïn cï cï dï man adɛ man de ne cï. Akon ada. Mara bɛ̈n tiɛɛŋ. Ka cï ke lueel kedhie, acïn kë raan, Nhialic yen ke raan ë kɔc, yen ke kɔc leec. Lakin Nhialic kënë leec, yïn raan awën mɛnhdu, ke yïn cï këpiɛth acï yök. Ke Nhialic, yen ka aa leec kuany den, nyan paande. Ku bɔ̈ nyan paande, ku leec Nhialic, ku yen këpiɛth. Fa ke kakë yan ke din awën, yan e kiɛɛt ë cï bï bän a thiëëc yen atɔ̈ baai. Go na dääu Nhialic kën yïn. Ya dääu acïn kë cï we wan we tɔ̈u. Wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Na kon acïn pan ai wai ke tɔ̈. Nyan wai. Ba kë tɔ̈u tënë lɔ ku Deŋ Manyaŋ. Tënë ba cɔl Deŋ Manyaŋ, Deŋ Manyaŋ ë wän ma. Aya, lëu na naŋ. Ani nyan raan muk. Deŋ Manyaŋ. Ɛn kääc ëtënë ë nyïn piny. Fa ɣɛn, ɛn cï piɔ̈u miɛt cï bän a thïn, ɛn bï kɔc tɛ̈n thïn, wën ca kiɛɛt, yen ka thiɛɛi raan ku yïn aku lɔ cieŋ paan. Athiɛɛi ke thiëdiäk abɛ̈n ëmɛn, akënë kërë Barcelona. Okay. Tɔ̈ ke nyan kën Akurë, ke nyan kën nyïïr thii, tɔ̈ tënë bɛ̈n ke nyïïr tök. So, bɛ̈n mi nyɔk yïn bɛ̈n, ba jɔ mat, yïn wëi jɔ bɛ̈n. Ɛn cɔl Akur Kuɔl Madiŋ. Ɛn cï paan Kuɔl. Paan Alëu. Yes. Abɛ dhuk ciëën tënë. Ɛn cɔl Akur Atïŋ Tïŋ, Tïŋ Kuany. Aŋa ku yɛn ke man Kuɔl Madiŋ. Man Kuɔl. Ee këdiɛ̈, an ke, an cɔl nyan kënë wɛ̈t piny. Alɔ. So, ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët. Cï piɛth cï pan nɛ̈ɛ̈t alooi. Cï piɛth thɔ̈n miɛt bɛ̈i. Kënë nyan kënë. Aku. Ku nyiëëŋ dït abï luɔk kuany. Apiɛth ka buk gam. Ba pan, ba cïn mama dït, cïn pan, cïn. Amin. Yen wo kɔc röt thïn kɔ̈k buk ke lueel, ku wo cï bï jam. Raan bï jam nyin da kuat yen kuei, ëmɛn nyanda ka bï jam thïn kɔc. So raan bï jam nyin da tënë, ee tiŋ wën acol, ka bï jam nyin da. Cän gup, cän ba ke tïŋ gup. So rin kɔ̈k buk ke lueel, ku yïn bɛ̈ny na ya. Aywa, aywa. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke wɔ gäm mïth ke nyïïr. Mïth ka nyïïr ka kura ke ya tëtï. We nyïïr ka kura. Nyïïr luɛl kënë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen we cuk lec arëët. Acïn kë dït buk le we nyïïr Malual. We diäär ke area de. Aran ka tɛ̈n cɔl Akur Gɔi. An Nyarueŋ an Palual. Ku an tiŋ Nyarueŋ adë. An tiŋ Mɛ̈r. Tiŋ Abïr Aleer Col. Cɔl Akur, Akur Aleer. Aleer Deŋ, Deŋ Malual. Malual ke ɣaac rin cï kën an nyan thii. Baai të. Piny acuɔl acïn ŋö buk bɛ lueel. Ɛn a raan jam tën, an ë cɔl Agɔn Malual Deŋ. An Nyarueŋ an Palual ku an tiŋ Aɣɛc Bor. Wɔ Kur wun ɣaac. Ɣɛn ë cɔl Akur. Ɣɛn Nyarweŋ, ɣɛn Bor. Ɣɛn cï thiaak nyuak, ɣɛn cï thiaak. Le kënë kuany. Am kɔc tɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Ee yen, wo cï thök, we cuk ke leec, Nhialic kenë week. Amin. Yen apiɛth, dhaman acï thök. Wɔ bï nɛŋ kɔc kerou ke bäk cɔɔl, ku ba Mer cä bɔ̈, na la Mer cä bɔ̈, ku jɔl thɔn. Ku yen ke thök da ka an cï bɛ lɔ bɛ̈n, të ca Mer bɛ̈n la, ku kanitha cɔɔl an cï bɛ lɔ bɛ̈n. So, ke thiin ya ba jɔ miɛt ba jɔ. Ba nɛŋ kë thiin ba lɛ̈k kɔckë, ku ba lɛ̈k nyan. Rin de Wun, Wä, Jɔŋdït Lajik. Amin. An cï piɔ̈u la yum arëët, ye köölë, miɛt piɔ̈u ca tïŋ. An cï kɔc ciëën ëtɛ̈ɛ̈n, ku an cï daai, wun Nyarweŋ ku jal ruan aden wën cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ku jal kɔc ke kanitha tënë aa piɔ̈u miɛt ëbɛ̈n. Ku yen kënë piath kënë, na nɔŋ kë piɛth loi rɔt, ku cï kɔc bɛ̈n, bït kɔc piɔ̈u, ka thiɛɛi ye jɔ bɛ̈n. Amin. So, rinkiɛ. Ane cɔl ye piɛth, ku kɔc duɔ̈ɔ̈r na ye ku na le ye. Dam tɔŋ wala ya nɔɔk. Ye wun a wun a kuiir ke, wun a wee ye wun a wun a kuiir ke, wun a wee ye wun a jɔl jɔl a ler wa thar wa yua. Na piɔ̈u yum, ca lɛ̈n kɔc jam, ca wee wac, raan a ler wa yua thiäŋ den. Ye wun a den ye jɔl. Dït acɔl le rɔt dït. Jɔl piɛth ëtɛ̈ɛ̈n, jɔl piɛth piny. So, an ye cɔl Alec David. So, kënë nyankäi, Akur Deŋ Lek. Cï mat yen wek ë tïŋ rin athöŋ. Na ja rin kɔ̈k thii kë bɛ tääu. Cï mat ku kuar ënɔɔnë cï dïn de tääu lek rɔt lit. Ya lek mony kueer bɛ lueel, ke time abër thök. So, kë lë ba lueel, ee kë wën lë ba lueel nyin ë wɛ̈t thii. Cï man ŋic wek ke ya dhäŋ, Akur mïth, mama de atɔ̈, cï man tɔ̈ Aleer, Aleer raan thëë. So, ku Ayuel atɔ̈, Ayuel, Deŋ Lek ya dhäŋ. So, kënë këdäŋ diɛ̈, wë liu kek alë ba jam. Ëtënë ke këdäŋ diɛ̈. So, ke këdäŋ da bɛ̈n. So, kë lë ba lueel däŋ ya däŋ. Uncle aliu tën, cï man yï Deŋ Manyaŋ aliu. So, kuɛrku aliu, kuɛrku aliu. Wë an Aleer, an alë ba ŋot ka lueel këden, në tënë, wënë. So, kë lë ba lueel, në nyin ë kɔc kuɔ yiic. So, këdäŋ, kë ye cɔl cieŋ, kë ye cɔl cieŋ, kë piɛth arëët. Ruɔ̈n wään, yen cïn paan Akur, yen kek Akur dhuɔ̈n, ana tɔ̈, ana cï bɛ̈n. So, ku aye kë piɛth arëët yic, acuk ke bɛ̈n luɔi receive bï miɛt piɔ̈u, ku aye bɛ̈n dhuk ke mit piɔ̈ɔ̈th. Ku Akur ya däŋ wään, acï ke tïŋ, acuk bɛ looi apiɛth, ku acï bɛ bɛ̈n ëmanë, ku abï cieŋ abï la tueŋ ya, acïn ë thökde. Ke kë yen wɔɔk, we jɔ cɔɔl we kɔc kuɔ, ee cieŋ kënë bï la tueŋ, ku athiɛɛi yen abï cä la tueŋ, cï man cïn kɔc dït ë kanitha bɛ̈n, ë bäk lɔ̈ŋ, acan bï cieŋ kënë bï la tueŋ. So, go Akur go bɛ naŋ kɔckë, cï man ŋic wek ke adäŋ ku kuɔt Deŋ Malual acï thiik ëtëthï. So, ku manë, paan ayen Kur aŋicë. Tënë paan Deŋ Malual tënë. Ku Kur ya däŋ alë ku bɛ lɔ̈ŋ Nhialic. So, bï lɔ naŋ kɔckë tëtï. Cï paan ayen Kur. So, bï cï bï la tueŋ ya. Amin. So, yen apiɛth bɔ̈ bɛ̈n ë thök. Mɛth ka kun duɛth, ajuëc arëët. Ku abäk man nïm raan. So, Acï kɔc juëc ëbɛ̈n acak ke jɔ cök. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ëë, abun aca ke muɔ̈th rin. Phase 3. No, back up. Phase 3, 206. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amin. Yen acï cɔɔl, acï cɔɔl thuc ril lec. Amin. Jɔ lueel, ku lueel ka bï mɛ̈th abï kek represent. Amin. Go dɔɔr yic piny, ku lueel abun ai nɔŋ mɛ̈th. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amin. Abun anɔŋ mɛ̈th. Cä Nhialic en acath ke mäth. Ku na ca jɔ bɛ̈n kën ka yan wek pan, këde acï bɔ̈ ke ya abun wën an bɔ̈ ke ya raan de kuat. Kënë ka yan wek pan, këde can acï bɛ̈n nyin de mɛ̈th yic ku nath muk acë. Ee miɛt apiɔ̈u Nhialic kënë week. Aciɛn akërac. Yen kë ba lueel athiɛɛi en ka ba mat. Athiɛɛi da ka wo ye mɛ̈th ka kon luɛl. Acuku mar, athiɛɛi cäkë lueel ë wedhie. Ku we cuk ke look ë kɔc wo kuɛɛr kuɔth. Nhialic de paan nhial kënë week. Go ya këdiä, ke ya nyan bɔ̈ wɛ̈t. Ku be ya këdiä, ke ya ye tiŋ dït ë payam dït cï lɔ. Ku ya tiŋ Awulian, ya kon akon ayadäŋ. Ku jɔn ya këdït abun thïn. Ku jɔn akë yan mɛn ënë Paluan ëbɛ̈n. Acan yen akuɔn con ë wai wai diäk en ke man ale gut aja. So an mɛn ënë Paluan. Wec akɛk muɔ̈th rin ke Nhialic. Amin. So yïn akuur Nhialic kënë yïn. Paan Deŋ Manyaŋ, Deŋ Manyaŋ ë wän mäth. Wo yï cieŋ roor ëtök. Ku jɔn akon acï rëër kënë wook, ku wor wai kënë yen. So yen, nyan thiin acï jän acï lɔ paan acie Baidït. Ku acï jɔ lɔ Ŋakuei. Ku cieŋda ke lɔ Ŋakuei acï raan kuc en. So yen wook, na cï wo waan ke wo ye tueŋ, ku cï ɣet lɔ Ŋakuei. Ke ka yeku lueel ciɛŋda wok aa thiääk Nyarweŋ. Ciɛŋda. Ku ciɛŋdan cï waan abï Maraŋ Akuei ëbɛ̈n. Ke ya thiɛɛi. Ku wo bï tɔ̈ në yecök. Ayen acï piath arëët. Yen ë den yïn ca leec arëët. Tiɛŋ mɔcdiɛ̈. Akuma wut yïn ca leec, Nhialic kenë yïn. Luɛl ayual wɛ̈r ye ŋeŋ ŋa? Aye wek ca ke muɔ̈th ku wek Nyarweŋ cï guiir ëbɛ̈n, wek paan cï guiir ëbɛ̈n, wek ca ke leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Yen athiɛɛr ë Nhialic abï döŋ bei tënë. Ku abï tɔ̈ ke akuur. Ka bï tɔ̈ ke monyde, ka bï tɔ̈ ke paande ëbɛ̈n. Kun wään an ë daai wek ë live, kun wään diëër wek, yen ë bï ke ka cï wok ajɔ bɛ̈n ya kun an ë daai wek ë live. Kan yï piɔ̈u miɛt Nhialic kenë week. So we paan Akuur we ca ke lɛɛc Nhialic kenë we, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt wodhie. Cïn ë dït bän bä ɣet thïn. Athiɛɛr ë Nhialic ya cän tääu thuny de Nhialic yic, aba waan bï yï tënë rin ke Nhialic. Amen. Wo wodhie wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. We nhiaar ke ya däŋ we Nyarweŋ. Wär yiëc ne ŋa? Yen aka. An ke ya rɔm Madiŋ Agäk. An Kɔŋɔɔr. An Padɔl. An cï thiaak payam dït cï lɔ̈ŋ Nuɛɛr. An tiŋ Nyuak. An tiŋ Awulian. Payam. Paan Awïc. An cie Rebecca Abun. Nhialic ke week. I think wo jɔ bɛ̈n thök, jamda yï thök. Man aguɛth, na wɔ bɛ̈n, wɔ kɔc bɛ̈n leec, ku bɛ̈n bɛ̈n. Ram ë bï luɔi la than, cï cïn thök jam. Because wɔ cï bɛ̈n bɛ̈n ba den. Wɔ la thök thɛr bɛ̈n, bɛ̈n thök le ka. So, bä kɔc cï bɛ̈n baai. Awɛ̈t abɛ̈n jɔ bɛ̈n mat yic. Ɛn cïn kë bä bɛ̈n mat. So, kë bä lueel abï man akɔɔr abï jɔ ŋot ë mat aya. Yen, an daai dïït acɔl Kuatic, wä, yen kakë, ë baai kakë. Yen ka ya kut cïn adhiak thïn, an tïŋ lɔ kundïït, ë jɔl payɔm, cï lɔ. An tïŋ daai wal mathɔn. Ku na la ŋa mon kɔ̈k kɔny anɔk ke ye bäny ëbën, acï jiir ë la ke ya. Man cï diɔ̈ɔ̈r ca piny yiic de ka ye cï cie bï thiäŋ, acie ŋɔ̈ŋ abï ŋɔ̈ŋ alip. Amɛn acie tɔc, aniɛɛr atïŋ muk ayäl yac. Acie tïŋ abac. Aye cieŋ ya cieŋ, atïŋ wa wulɛ. Këdït acɔl Col Matuk. Acïn ye wo liu thïn wo bï cɔl wa. Yen, kan wa yï de Manyaŋ ni pïïr piɛth yic. An nyan kënë le woi kueer. An nyan kënë le woi kueer. Aya ka kuany cï kueer. An ka kuany. Jan an cï rɔ pɛ̈l wei, an cï lɛ dhiëëth ciëën ke nyïïr akäc kɔc cï thök bei. Nyan ka nyan thök. Ke ka ke tuk. Nyan Akur, le le nyan diäk. Amin, mama diäk. Nyan ka Akur ka wut. Kɔc cï thök. Yen acï bɛ̈n, acï bɛ̈n. Yen acï bɛ̈n, acï bɛ̈n. Ku wun cɔl ɛn, ë nyan man ë nɔm. Nyan man ë nɔm. Akon man ë. Wɔ ka dït ë tök, acï ka kut. Wɔ ka dït ë tök. Ku thiɛɛk de Manyaŋ ke muɔc. Akon man ë. Akon man ë nɔm. Nyan mɛɛr. Akur man wut, Akur dïït ë cɔl Akur ë gɔi. Akur man wut. Tiŋ ë jiëth, tiŋ cɔl Akur aŋic jiëth. Yen kï kë kääc ɛn ëtën. Ee tiŋ ë jiëth ke lɔ yuai piny ëbɛ̈n Akur. Ee kë röt dhiëth Akur ëbɛ̈n. Man adɔ̈ɔ̈r ë gɔi. Ee ka yen kɔɔr kën rin ke wun ku wä ku jɔk. Amen. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn acï rɔt bï lueel arëtic. Cï ca rɔt lueel arëtic. Rin aŋor ba biɛc. An atiŋ wundït. Rin first class. Jur ë cɔl Aŋakuei. Ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aŋiɛc ke, we ŋic dit. We ŋic dit. Kuɛn an cie kë. Ku ɛn, an cɔl Akër Leben le leŋ dït, leŋ dït. Akur Akër leŋ dït. Acie pol. Ɛn Akër Leben ba leŋ. Aywa. Wɔ jɔ nɔŋ ciɛŋ mäth. Wɔ ka kɔn luɛl. Kɔn luɛl athiak ë nyïïr ke tɔ̈ thïn, ye ma thiak aliu ku jal ayök. Yes. Jɔ anyuɔ̈i, wun ë cɔl Dima. Go mɔl akut cï köölë. Aciɛŋ mäth ka kën. Nhialic kën week. Wɔ cï röt guɔ rëëtic. Piny acï cuɔl ku wɔ nɔŋ kamaan. Nhialic kën week. An cɔl Akur Akei, tiŋ Biöm Anyindu. An bɛ̈ny nyar pɛɛi. Acïn däŋ ba dhiɛɛt Palual thok, acï wau tök. Ku na ja bɛ bɛ̈n ruɛi kë yiic, ke ɣɛn man amɔ̈r ma yɛn ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Ku ya nyan kënë Deŋ Manyaŋ. Na ye ŋɛk cän dɛn yen dhiɔp thïn, ke ɣɛn lë ba ya kon akon ya. Na jɔ këdï tueŋ cï raan mɛt wo yen ye këdï atök jɔ bɛ bɛ̈n, ke raan kɔl aguën yuöt. Yen akääc ɛn ëtënë mɛnë, nyan kääc dït atök, dan akɔl. Kë yan kɔc nyin akɔlic, e from day one yen a ler akɔl. Na bï dhiɔp baai tënë, ke kɛn ë dhiɔp ë Deŋ Manyaŋ. Na Deŋ kë ye luɔi dhiɔp, ka cï Deŋ lek acï luɔi ɛn ka ye tiŋ wën kënë akon. Ana ya bɛ̈n baai tënë, ya guiir kakɛn ke nyïïr. Ana bɛ̈n ke ka ye nya. Ku na jäl nyïïr le kakɛn ke nyïïr, wën kënë den deer, an Bor anɔŋ ciëën määth. An anɔŋ rɔt kuɔt ciëën määth, an cie bɛ la wo nyïïr arëët. Acän të cïn yï dhiëëth thïn lueel Uncle Philip Thɔn Leek, ɣɔn tɔ̈ wok ë tam. Aye lueel kar aye ka mɔ̈ɔ̈th adï, aca ye piŋ apiɛth. Go lueel yïn ya mɔ̈ɔ̈th ku dual wäl ë nyuɔl. Lueel yïn ë dhiɔm dï. Yïn ë tiŋ wän mïth ë yɔm adääu. Raan aye cath ë ben diɔp. Mïth ke Thɔn Leek wän aa ka cɔc kɔ̈k. Na jɔ mïth ke Deŋ Manyaŋ bɛ̈n ëmɛn, ke ke mïth ke Manyaŋ ŋö, acï wo jɔ guem, awo cï döŋ ciɛl. Na lek paandï ka cɔl an, Wac Wac. Na bɔ̈ mïth ciën paan, acɔl Akon Wɛc Deŋ, akën bɛ luui ruɔn Balual. Ŋɛc cath ke riɛmde. Ee kënë, ee ruɔn dït lan piɔ̈u yum arëët. Ɣɔn bï Deŋ Leek baai tënë thiëëk ɛn Akon ɣɛn athiëth biöök ɣɛn. Ɣɔn thëëi, ɣɔn yen kɔc wuɔ̈c thëëi. Na jɔ wek thëëi jam, ka jɔ jam bɔ̈ la ŋic röt. Wala, tɛk däŋ ye raan pei cï röt caal kënë ɣɛn, acie ɣɛn ëkën. Na jɔ wo bɛ lɛɛr bei ka Akon a jɔt kë ɣɔn ë cɔl ret. Deŋ Manyaŋ a ler kɛny bei ɣɔn ë Akon, na ye thaa diäk ke ku dɔm jiëc ɣɔn jɔt. Go muɔcdït Palual go lɔ tɔc piny nïn ke ke rou bei paan bɛ̈n ŋät anya. Luel kë tiŋ acuk bï wan. Kë cä kuma looi akara, cuk bï wan Akon. Akon a ler bei, mi aduur Akon, Akon ciɛl ku nyïïr ake cï lɛɛr. Na jɔ lɔ bei Akon jɔ ben ke lueel nyïïr ba, lueel awo cï be lɔ bei. Wa diɛt. Yïn aka tɔ̈ nyin nyan Akuɔlic. Wala cop paan wal in guɔ ya la thiaan. Cɔl paan thiëëk. Bï jɔ bï paan bul, na paan a luel adu yï tui thïn. Yen ë ye lɔ dït Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ë panda. Ku në da Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an ya thiëk arëët, an ya kuɔnden. Ku në da Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an ya thiëk, an ya kuɔnden. Kë cï ke cieŋ wok arëët. Ënë Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë tɔ̈ Nyarweŋ, Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë tɔ̈ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Na yuk, ai, ku në da ke thiëk, woi mïth ka kɔn wo thiëk. Na jɔ cäk bɛ bɛ̈n thïn, ya bï lɔ ke la kun le. Ke cï ŋɛk jɔ bɛ tɔ̈. Na cä bï cïn wek kɔc jɔ ma col ke ma jiëë. Ke we ë mɔ̈ɔ̈th ke le, cï we cïn. Na lok bei të tɛ̈n ɛn të cïn ku cɔɔl, ku këdan lok looi. Kun le, akon le, woi ca. Na ke këna wok ka dek akëc, ye këna kɔl kɔ ye kërë wɔ. Ye kërë meth ka thïn. Ye kërë Palual ka thïn, ye kë dït na ŋɔ̈t dït ka thïn. Kɔc acï röt ë bɔ̈t kɔc cïn akër yɔm ëkööl. Akuur Deŋ Manyaŋ, athiɛɛidu kenë yïn, mɛnh wän mäth. Kë wään cä kɔn luɛth cï lueel, yen ee kë ye diɔ̈ɔ̈r lueel ëbën. Kɔc kɔ̈k bä ɣet, ɣet, ɣet. Ee kɔn ë Deŋ Malual ëtënë. Ee kɔn ë Deŋ Malual ëtënë. Acïn kë lëu kɔn rac. Akur Deŋ Manyaŋ yïn ca leec. Acän kë cït kënë kem cït kënë bï tääu piny. Ku bï wundun bï bɛ̈n cï man cien bɛ̈n ë Nairobi, bɛ̈n ë ruɛ̈i ke thok, ku tuŋ ke thok kedhie. Ee ya athiɛɛi. Athiɛɛi cie ɣɔɔc aye looi. Ee kë ye raan looi, yen ayïn athiɛɛi, yen ayïn ayök. Adaŋ wël cï man Aleer Malual Majök cï ke lueel tënë wën, aba ke ber yic. Acän kë ye cɔi baai ɣɔn cï kɔc dït en ku lueel baai abaya. Adäŋ tëde peei, tëde peei, të cie ɣɔɔc wëu, ku ka cie lueel adï, ee ba yï thiök, ku liep nyin ba daai apiɛth. Acän kë ba la leŋ miäk. Alueel nyan koor Macuɔɔr jɔl, jɔl acï thiɛɛk yïn cï kë cï min ku cï kë cï dï. Alueel na tak acï ke luɔi ya. Ku jɔ ya mɛn ë tëde ke cïn ë la thïn. Ku aluel yen acïn kɔc ë thiaak ke cï dït. Baai, paan muɔɔr, ku deŋ cieŋ piɛth thïn mɛn wän ma ke yen jɔt. Luath lɛɛr bïn paandu la cieŋ. Na deŋ cieŋ piɛth tɔ paandu ba la yök. Ku den të thii rɛɛc tɔ̈u ka päl piny. Ku löm të piɛth ɛn piɛth kek, ku mat kek cieŋ paandun, ku ba la tueŋ. Adek yïn cak buŋ däŋ, adek bï paandu cɔɔr ya, ku luel paan Akɔ̈r Deŋ Manyaŋ. Diäär acie ke cɔl bɛ̈i abac. Aye ke cɔl bɛ̈i kë cïk looi. Acï piŋ kɔc ciëën tënë. Ë bï amɛɛn makan bɔ̈ nɔn cï dhiɔp. Ë de kuec man, kɔc bɛ̈n yök kɔc ŋoot. Wën ë ja tuŋ anyiɛɛi ba ja bɛ̈n ku cam ku jam. Ë kuec ma ba bɛ̈n jam, jam aca yuic an, rin. Can an, yen athök, an, ku ke a lueel. Kë kaar ba lueel. Akut Deŋ Manyaŋ piŋ ɛn. Ee kë thiin akën ba luel an cï bï gäär. Akut Deŋ Manyaŋ ka bï luel ke baai kedhie am kë thiin dië tääu. Kë ba tääu akoor arëët, baai të le yïn thïn, käŋ ke diäk aye ke kɔɔr. Të le yïn, yïn kɔc kɔɔr acän bï Nhialic ë miɔɔc ë meth ba liac. Na cä liac, ke yïn be kɔc kɔɔr, bï mɛnhë bï pïïr. Na cï mɛnhë pïïr, ke yï kɔk kɔc, bï mɛnhë ba kuai. Ye mɛnh nya ke bï naŋ raan jɔt. Ye mɛnh moc ke bï la tëpiɛth. Na ye miäk ku cak tëdiɛ̈n jɔ dëër, ke yïn jɔ bëër arëët. Cï ma tääu ɛn, aŋuï raan dɔ̈ gëër. Ë alueel kë yen baai dië cuöny, ye kë cïn bɛ looi. Kënë aca lɛ̈k yïn mɛnh wëndiɛ̈ baai ye kɔk. Kë wun luel wai tënë, nyan kɔ̈r ma cuɔr ë yic. Kë kaar ba lueel, ee ruääi, ruääi ë muk yïn cï jäl të mec arëët. Yïn cï la paan ya yɛn ë kuur, ka yɛn ë kuur ë kɔ̈k. Ka yɛn ë kuur acï dhiɔp paandun, cï dhiɔp ë tɔŋ kuat de Malual. Ke nyan Aŋakuei, yïn cï la paanden. Man Aŋakuei miäk, bï abï yïn a cɔl mɛnh Ayɛn. Ku kɔc ka bï ja cɔl thïn. Tiɛɛl yï cɔl mɛnh Ayɛn, ku nɔŋ cïn wan ku ye balam. Baai acie kɔn lueel, aye lɛ̈k baai raan. Ca du yï kuɔny ë tɔ̈. Aluɛl lɔ, ɛn acï thök. Rin cä de ca yɛn aye ca kɔɔr. Ka de dhiëth athïn, an wɔ. Nyan du ka diët, ku ja dheen kɔc ë. Yïn a cï dheen, yïn a keny. Yïn a keny. Ɛn acï thiaak kɔc ke cɔl paan wun kut. Paan wun kut. Adem, yen adhil. Dem man cï piŋ thiëëŋ ka nyiɛɛl ya. Yïn mïthken bï thök aŋot ke juëc. Ë raan cï baai keer. Man athiɛɛi dïït aba wäl yïn. Athiɛɛi dïït a wun kut aba lɛɛr. Këde tiŋ cɔl nöŋ ë kueth jɔk. Aba wääc aba lɛɛr. Rin ke wun ku wok jɔŋ dït. Ai, cï den luel. Solomon, Solomon de ŋany. Ni wa de ye. Ya de mo kero. Aya yöö cïn këdït bï bɛ lueel, wël ëbɛ̈n acï ke lueel. Aya Akut Deŋ, yen ka juak ku athiɛɛi. Abï Nhialic ala kë bɔ̈ pial, ku paan de bɛ la thiëëc. So, acïn këdït bɛ lueel. Na raan kääc, na raan cä ka wala ka ka jök, ana buɔt. Kuan jël a tïŋ leŋ cɔl lek, Malual. Thaŋ ku cï lɔ, acï raan bɛ piŋ, ka cïn kë ye piŋ. Awek ke ŋa wa yïn, yïn, yïn. Yen, ku lueel ai rin kuɔ, yïn Akut Deŋ Manyaŋ, wo cï bï jam ku na rëër ku piny, wo cï bɔ̈, wo cï wo märku, wo cï kënë athiɛɛi, cuk waan ke kë ku yïn. So athiɛɛi da ke wek märku, Acuku juëc yïn rin ke Nhialic. Rin kiɛn ë cɔl Akur Dan Majɔk, an Nyarweŋ Bukar. Acï thiaak Nyarweŋ Abiɔk Palual. Ɛn citizen, ɛn kën dum passport. Na jäl, ɛn jäl abac, na la dhuk, ɛn dhuk abac, ɛn cie dum ë visa rin ke Bɛ̈nydït. Ee, yen athiɛɛi Nhialic piny. Acï thok jam, acïn raan lueel, yïn Akur Akon acïn kë dhiɛl bï a thok. Cieŋ ago ye piɔ̈u gɔl, yɔm Anyaŋ, bï acol cɔŋ kuac, bï acol dït, abï bɛ̈n jɔ gut ë thaŋ, ë paan cieŋ cɔŋ. Acie paan nïŋ Daud. So acïn kë dït bï ya thɔ̈n yïn acän meth, ku cieŋ ë paanden. Cï man tɔ̈u ɛn Akon, a piëi, acol cɔŋ kuac cin, piëi kuany Deŋ Madöl cin. Ke mär kuac cï thou, ku lïn wo muk panɛɛrda, wo cï ya kɔc cï man. So wo cïn Daud yïn Akur, yïn bï ciëër moor, cï man cï moor ciëër man, ku Akon, ma, acol cɔŋ kuac, adan cɔŋ kuac, acï rëër acol, ku acol acï riɔm Anyaŋ. So kuan akëliu ëbën acie kuan akë luel thïn. Abï thar baai lɔŋ, ba thiith, bï payam, bï mër, abï jɔ tuɔl ë thaŋ cït kënë. So acïn kë kɛ̈ɛ̈k bï lueel, an mel ën Akon, Akur, kuan man Akur. An cï raan lueel wën, an Akuɔl col Kuɔl, Akuɔl Abiöl col dït. So raan bï jɔ bɛ̈n ë man Akur. Ë yan man. Ee yen athiɛɛi Nhialic piny. Kɔc dït ke Nhialic wek cak mɔ̈ɔ̈th. Ɣɛn acïn kë dït ba lueel kɔc wek. Yen wën apiɛth arëët acän bï Kon a gɔt, Akon, be rin lueel, kuany Deŋ Madöl. Yen ee raan muk Akon, abï Akon nɛŋ thaŋ abï naŋ mïthke. Piɛth arëët acän të nɔŋ kɔc kɔ̈k. Malec, të cïn cak döŋ ciëën, ba lueel rɔt, cän ee yïn mama damën. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wek cak lɛc wek kɔc ëbɛ̈n. Jɔ ya ruɛi kuɔ. Ëbɛ̈n ëtënë, wek cak lɛc arëët, ala bï lɛc arëët. Yïn raan ku cï lɛc, ka cïn kë dït ë bɛ lueel. Raan ɛn cï bɛ̈n ka cï gääu. Yen ë wëndï, yen ë ka tɔ̈u ëtënë, ku meth atɔ̈u wocin. Yen ë ka cïn dhaman lɛɛr, ku an, ŋic kɔckï, ke wëëtdï bï lueel, cï man wën cän e yök, lueel akun Madiäŋ, akun Madiäŋ aka, ee tiŋ ë wäär. Yen ë ka tɔ̈u. Ka ye tiɛɛc cï lueel wën thɛɛr, cïn kë kɔn lueel. Jam yïn raan, yïn cie bɛ jam yïn. Aye lueel kɔc ke ciëën. Wën cï wac wac ayen a lel col. Ye lueel, ka cïn kë ba bɛ dhiɛl thïn woi kɔc ëbɛ̈n. Ku an, bɔ̈ ka we bä muɔ̈th, ku bä ka tïŋ aya cï raan bɛ̈n thok ciëën, ku raan bɛ̈n thok jal. An ke man Akon. Wën ë cï la ɣɛn, ku an ke man Akon. Acä bï bɛ bui ka cï yen ë nyan bï këdäŋ. Akur Akon, yïn ca pial, acï rɔt gɔl, yï kɔc ke piɛth, jɔk koor bɛ̈n, koor acï bɛ̈n bɛ jɔk ye koor. Athiɛɛi dït arëët, ka ke yïn ë piɔ̈u, ke ca ŋic piɔ̈u bɛ̈n. Ka bï ye cɔl miɛt ë piɔ̈u, yen ke kɔc lɛɛr. Ayen yïn Akur Akon, yïn ca pial. Yïn cath rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït arëët. Wek cak. Ee yen kɔc dït ke ka ke Nhialic. Wek cak, wek cak. Wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈ny. Nyïïr akäckuɔ, wek cak muɔ̈th rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït arëët. Paandiɛ̈ aca muɔ̈th ëbën rin ke wun ku wä ku jɔŋ dït arëët. Yen acï an cï piɔ̈u miɛt. Cï piɔ̈u arëët. Na cɔl kɔc ku guëër yïn, yen ayï rɔt ŋic ye ŋa. Ku na cɔl kɔc ku lɔ piny dik, cï raan bɔ̈ yï lɔ, ke yïn rɔt ŋic ye ŋa. Ë kööl wek kɔc kɔ̈k. Akur, ee nyan, ee nyan number 2. Ku nyan ë number 1, acï kɔc thiaak, ku ka thiaak ke thiëŋ dït cï thiëŋ. Na wät an ye thiëc man, aguat ye tɔ̈u nɔm, acït ke cï rɔt tɔ̈u, ke yen thiëŋ, kënë kɔc thiëŋ ka ke. Paan aguat, paan Akur aca ke leec. Aca ke leec, ku bɛ ke leec, aca ŋö aca leec, acïk bɛ bei ɣɔ̈k. Agokï cï yen a looi cï ba Nhialic piŋ, ku paanda tënë ke nïn ë lueel ka raan cä kony anɔm. Acï raan tënë thiëŋ ë nyaande. Na bï a la bɛ̈n ë liep, go cï tënë. Ee kënë, paan Akurdït wec cä wakɔ̈u. Ë köölë, ya cï ruu wec. Deŋ Manyaŋ. Kë thɛɛr ɣɔn ku kë rɛ̈k guur paanda, aka ka Juba. Manë wɔ muk mïth ke kɔc ke Juba. Piath en ë ka thök Juba. Ku na lɔ bɛ̈n baai tënë, yïn bɔ̈ ku jɔ yï cin looi ëlë. Ku yïn ë riɔ̈ɔ̈c të ba guiir ë. Ka yen, acïn këdït awën ba lueel, an cï piɔ̈u miɛt, bɛ̈n cï wek bɛ̈n. An cï piɔ̈u miɛt, piŋ cï wek apiŋ. Kɔc ke dhil ka, ku kɔc cï panɛ̈ɛ̈da, ku kuan yen de kakë Nhialic, ku piny nɔm ëbën, ku goor ëbën, an cï piɔ̈u miɛt wek. Ku kënë aya ŋɔ̈ɔ̈th ke ba ke looi rin ke bɛ̈n. Athiɛɛidiɛn tɔ̈ baai tënë. Abun cï nyuc ëtënë kedhie, acïn raan kuc arin. Ku kë ye kek arin rin, ee kënë mɛnh ale raan. Kënë mɛnh ale raan, të agut raan kuc arin, ee adɔm cin, ku lel ka raan mɛnh kuɔn raan tɔ̈ wadï. Acäm meth aɣon, guan, kënë nïn ke 21. Mɛnh nïn ke 21, ka cï bï thuëëk, man akën thok. Go yï riɛl rin. Yen, lɔ̈ŋdu wedhie, acï lek acï buk. Adan kuac acï. Yen yin nhial tënë go kɔc cï ku lel aguɔn acï bï nyuc. Wɛn bï lɔ̈ŋ, ka bï jam. Go le la. Wɛn wur bä meth, mɛnh wac sɛs. Go jɔ lɔ̈ŋ ku jiël. Ku lueel mɛnh ë lɛ̈k, mɛnh abï Nhialic muɔ̈c yï jiël. Ku abä muk kuan cï jiël. Ada lek atɔ̈. Ku Nhialic du ke yïn. Yen, nyïïr akäckuɔ ka tɔ̈ cïn, wën aköl ë muany thar ëdï cïkï jam. Acï malɛ̈k abï na jɔt kë wën lueel ajɔ̈ɔ̈k kuɔth. Buku kuc kënë. Buku meth, na ye ŋɛk be mun alë ke be ku tääc ë wël lɔ. Ku kën ka nɔm, kën ka nɔm, akën abën be ca tak, ye ŋu ke loi rot. Ka yen, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Wek ca ke leec kɔc ke dɔn rum ë piŋ cï wek a piŋ rin ke Nhialic. An cï dhök jam. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. An cï kɔc ka ke Nhialic. Aca ke leec, wek ca ke muɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek nyïïr akäckiɛ̈, ku diäär moockiɛ̈, ku nyïïrkiɛ̈, ku wɛ̈tkiɛ̈, ku märkiɛ̈, wek ca ke muɔ̈th ë yadäŋ rin ke diäŋdït. An cï piɔ̈u miɛt arëtic, ku kë cɔl ca mit piɔ̈u, yani, mën gɔl wok jam wën kë cï thaa 4 agut ben aa thaa 7, man ë cän acï döŋ adï ke 9 bï aa thaa 7. Ee yï bën en akuany acuk ke wɛ̈t jiëc bën, ee wɛ̈t jiëc bën, anɔm acï ke këtë. Ku kënë yen piath na cï kɔc ke nïïm mat, akutnɔm yic, akutnɔm cït kënë. Ke raan ëbën ee piɔ̈u ben waar, ku ba yïnɔm ben waar, yï ka kuɔn kɔ̈k wën cök ke cath kën yïn aa döŋ wek buk jɔ kɔc jɔ ke bɛ piŋ. Aya lueel Nhialic, ë kɔc piŋ ë Facebook yic ëtɛ̈ɛ̈n. Adek a piŋ wɛ̈t ëtɛ̈ɛ̈n, arëk bïk jɔt, arëk bïk bɛ lɔ mɔ̈t tueŋ. So yïn Nhialic, yïn ca cɔɔl Nhialic yen ë kë ba lɛ̈k kɔc ka cïn kë tɔ̈ ke ɣɛn man. Because ɣɛn cä nɔm ta ye ŋu ba lueel, acï wël thön luɛl, wël piɛth arëët. Acï röt jam, ku ka cï röt wɛɛi wël ke la tueŋ. Ku ka cä puɔth aya, cä yen bäny ku election abɔ̈ yïn Nhialic. So ca cɔl yïn ke yïn Nhialic. Kuany wɔ, ku kuany ë diäärkë. Acan akuc yiicden ë ya thaŋdä. Man wën tɔ̈ kek tënë, aake cɔl ke wac, ku cɔl ke nyan kënë nya, ku cɔl ke malën, ku cɔl ke man nya, ku ka ye ruɛi ke diɔ̈ɔ̈r ëbën. Yïn Nhialic, ku na tɔ̈ muɔi thïn ka ye nyinden kuc, nyin kë bën aye ke riëër röör kedhie. Nhialic piŋ wɛ̈të. Na cie bën, be yen thiëëkic, ku luel ake nyin ë man nya, ka la yen wënde. Yen thiëëkic, ku ke luel ake nyin ë nyan kënë nya, ka la yen wän mëëde. Na yen thiëëkic, agut cï thou yic aya. Ee kënë cie raan looi diäär ke kanitha, ka bï thök adï kënë? So, acï bï thök ke bï muɔi yen kɔc. Abï thök, ke wek bï röt aa jɔt, na luel ke nyin nyan kënë nya, kï jɔt ayï nyan kënë nya. A luel ke nyin wac, kï jɔt ayïn wac. A luel ke nyin malën, kï jɔt ayïn malën. A luel ke nyin kaar, kï jɔt ayïn kaar. Diɛk nyin, nyinkun ye röör. Diɛk ke nyuc ka nyuɔɔth yen. So, kënë aca yï lëë diäärkë. Acan nyinden 35 fi mia acïk thueet. Acïk thueet, thueet lec arëët ake muɔi en arëët thïn ke bɛ̈ny. Muɔi en amuk payam, muɔi amuk Man wën ciɛɛŋ wek tënë, cakë bäny wën. Cakë bäny. Wek bäny arëët. Wël wën luɛl kek tënë acï röör ke dee lueel. Ku wën yen tɔ̈u abun tënë, aye lueel a kɔc dït käk Nhialic. Akënë bɛ lueel, lueel ɣɔn ye lueel ku lueel, ei, acïn raan tɔ̈, ai diäär ke ka tɔ̈. Cï bɛ lueel wɛ̈t wën. Acän wɔ thɛɛr aye lueel, na lueel ye ŋa tɔ̈ luaak, alueel acïn raan. Ai diäär ka tɔ̈. Na kööl cak bɛ piŋ wɛ̈t wën. Aye lueel kɔc dït ke käk Nhialic atɔ̈. Bɛ̈ny atɔ̈, abun atɔ̈. Thiɛthïn ya mer atɔ̈. Kë ba lɛ̈k we, we paan Deŋ Manyaŋ. Yïn Akon Lek, Akon Bɛ̈n, Bɛ̈n Anyaar, yïn Akon Adän, Acol cï kuac, wo ruääi, ku ruääi cä pɔ̈l acän acï kɔc yaath acï thöl thok, thöl thok, cï lueel. Deŋ Manyaŋ Lek, General Deŋ Manyaŋ, wo röt cɔl, a cɔl nyandu, ku jal wëndu. Cän yen ë mony nyankäi, ku ke wän mäth at the same time. Lakin wek ca jɔ tïŋ, an cï cuɔi nyïïr cï ke thiaan duur wën. Wën yen ë diɛt kiɛɛr, ë diɛt ka kur ma wut kerou. Acï din tuk ket, go riit ë tök. Go riit dɛm bɛ ket, go ku dhoŋ thok ëtɛ̈ɛ̈n. Go din dɛm bɛ kiɛɛt, ku lueel kë yan jäl, yɛn ë Madiac ë Lek. Dɛ̈t ë nyan wek mɔ̈ɔ̈th cïn kë bï wɔ kɛ̈ɛ̈k awëŋ. Piɛth wël en ala mɔ̈ɔ̈r, aba wun la wan, wan wut ku ca wan. Guɔ̈r amäthke, guɔ̈r amäthke. An cï cuɔi wek, wek kɔc cï ke thiaak jur. Ana wɔ cï mɛth jur man adï ka yäŋda käc nhial ca yäŋ Jesus Christ. Wɔ kënë ke lëu piŋ wurë. Wurë acïn wɔ le kuc thïn. A wek ka cï ke la piŋ jur. Yen apiɛth. Wec my sister, ku ye nyan ka cak wɛɛr. Acak wɛɛr arëët. Ana mutakit monyde, which is ye cɔl Mayɔm Kuɔl. Ana mutakit adaai man, adhil daai Facebook man. Acï jɔ wɛɛi, abï baai cieŋ cï kɔ̈kken, abï baai cieŋ cï märken, abï kɔc ye piŋ. Bï nu man ë nɛn diäär moc. Konë, nɛn diäär aye gɔl ayen kuur abï la guɔ̈r akët. Wërë adï nyan kai la yɔŋ diäär Juba. Cɔl lë yï. Piŋ apiɛth. Abï dhiëth mïth ke ke thiëër ku acï thiëër ku tiŋ däŋ. Ɛn ee këdiɛ̈ lë yï. Acan yen wek diäär, wek märkiɛ. Wään tɔ̈ wek baai, especially wään tɔ̈ wek Duk, wään wek kɔc. Wään tɔ̈ kɔc paan Duk, paan Nyarweŋ, an aa tɔ̈ Nyarweŋ, an adït thïn ku ja bɛ̈n yɔt bï paan. Paanda, acïn ɣön ye juric thïn. Acïn pïu ke karaba ye cuat piny thïn. Acïn nur ye tääu piny. Acïn many ye ɣɔ̈c kɔ̈l uniform bï lɔ thukulic, mïth aa cath cuk ken aa riän jëŋ gɛ̈k. Ku acïn diaper ye ke tääu. Kara jakë mony tök, mony tök. En jakë kuɔn nɔm diäär ka thiëër, ku abï ke jɔ juöör ɣööt ɣön ɣön, ku acïn nɔm baai. En ka door acï kɔc pën piny ë Juba ku athueet ë luk. Ku kɔc acï dhuk baai ë, gɔl cuɛi këër, abï guöt cuɛi thɔn, ku kɔc kï röt bɛ̈n thiaan ëtë. Cïn raan dhuk baai. Ku amiäk cï wek diäär piny acï röör, röör aa thök. Ku ka jɔ kɔc guän nyïïn ke röör diëŋ cï döŋ. Aya ke jɔ yam. Hey, abï thiëëk nyïïr ke thok, acuk ŋuan bï diäär thiak piny because agäk en nhial. Lakin ye wek röör wɛɛi, bïk baai cï ɣap, acan en bï kɔc dhuk baai. Ago ŋa la gap ë cuɛnde cök, ë tiimde cök, ka cïn paan jur, ku ka cïn kë cuat piny. Na lë, ke wëu tɔ̈ jiɛɛpic, ajël agaac kɔc cin. Jël agaac gaac. Abï ke jɔl a cam ë tiŋ kën thiaak cï tɔ̈ baai. Ku ye jɔ tïŋ yïn tiŋ awën ë nɔm paandu ke käku ka. Yöŋ ba bɛ tiit kaamdu, kaamdu. So we, yak jam ku ŋiɛc ke ma adï economic empowerment ë issue. Yes. Ku kë loi Juba tɛ̈n. Juba ë köölë, wään akööl ku ë kööl ku miäk ku miäk tui. Forum de wek ë kër economic empowerment. Ku economic empowerment yen lë ba lueel kë thiin acä jɔ Kuɔl Madiŋ acï bil thok wën. Man adë ke tajir dït wek ka. Ku aŋiɛc ye ɣɔc rɛɛc cï riɛk. Ku ka juëc kɔ̈k aa ye ke ɣaac yen. Yeŋö cï wɔ nyuc forum cït kënë yic, ku be ku bɛ mat ë sanduŋ duɔ̈n ya piŋ ke yak looi. Ku luɛl a sanduŋ ë döörë, acï ben ɣaac ë käk ɣöt yic, acän ɣöt acï ben guiir ë döörë, ka tɔ̈ ɣöt acï ke ben waar. Cak ke ca rɛ̈ɛ̈r ka run wäär. Ku jɔku käk business jɔku ɣaac, ku buku business ŋɛk, ku dukan de cä piny cï dukan ke Somalia tɔ̈u. Thank you. Ku bäk ya ŋuc kä kun yic, ku gal ke ɣël acït ɣël yic. Gal ke të riɛl ɣɔɔc rin. Because wek ŋuc rin kun yɔɔk wedhie, ayen anɛŋ wek thɛɛr aŋum kɛ̈ɛ̈k ë nɛŋ raan cä ŋaŋ ŋɔm ka cä cie cam rin. Gal ke butchery. Luɔi ke butchery thiin ke kërë ŋɛk, ku yen ë la ɣööc thïn rin. Ku la ŋɛk le tɔŋ ka cïth ɣɔɔc wherever, ku yen ɣööc luɔi ke grocery. Cä ka wek kɔc tɔ̈ village adë bäk looi, cä ke lëu luɔi. So, aca ŋɛc nan bäk piŋ. So, na bäk piŋ man, ka mat ke, kënë balayat kuɔn wun, ku kuta wun ya ke lɛɛr aɣeer, na cï wëu la tuɔ̈c aɣeer, ke we bɔ̈ ku luɔi ke thiin ë cɔl supermarket thiin ë ɣël yic. Ku ya wek käkun ɣaac wek thïn. But panda lë bäk lëu, yak lueel ë Somalia dhiëth ke business. Acï dhiëth ke business. Akënë Kikuyu acï dhiëth ke business. La Arab acï dhiëth ke business. Pandan Junub Sudan manë. Acï dɔm piny. Acï Darfur dɔm. Acï Ethiopia dɔm. Acï Junub bɛ̈n, acï bɛ̈n buk dɔm piny. Ku ye ŋu thuɛt wɔ röt. Yes, wɔ nhiaar buk dhuëëŋ arëët. Na nɛŋ wën thiin cï raan yök arëët, raan ɣaac ë dääp. Na nɛŋ wën thiin cï raan yök ku nɛŋ maker la looi, cï man ë këdiɛ̈n ë ca gät piny ëtënë, ai diäär cï ke piɔny kek aya ke kɔɔr acän yïn bï ke bɛ luöi maker. Lanu kë yak looi wek yak kum awut ë muɔi en aya ke piɔny ë thaak ke bɛ̈n. So, yen, kë ca gät piny ëtënë, an cï piɔ̈u miɛt arëët ë naŋ fananin, cän wëlkï atɛm ke kɔ̈k. An cï piɔ̈u miɛt arëët, arëët, arëët ë nɔm fananin. Gɔl abur ma wut ë cïn din kën cak. Panda kɛt ke dit bɛk bɛ piɔ̈ny kɔc ke wä. Ye wë yɛn pan col den a jäŋ piɔ̈ny ku na kur ma wut adek cï piɔ̈ny. Ye din nɔm kën a kur ma wut cak. Yï nyan wäl ën atɔ̈ tɛ̈n ya kuɔl cuɔl tɛ̈n ai kën wën tɛ̈n. Ya buŋ dän mony jok. Ku ja we wi fananin awën. Anɛŋ kë piɛth cï ye yɛn a yiɛc looi anïn ke kuac lɛ̈k aköl wäär. Ku jël luel amɛɛr wo cï adan ë deŋ biöör ke piɔ̈ny. Ka wo cï wo cin kut wo diäär diäŋ wään, malayat ke thiërdhïc acuk wo ɣɔɔc. Ku ka kɔɔr buk adan ë deŋ biöör bï tääu nhial. Bï tääu nhial. Akën thɔn aba bɛ luel ayen cie yen. But aca luel. Kë yan ë luel. Wën jɔt nyïïr ke Duk Flowers röt kuɔr ajan nhial, okay, ke cän an manden, an man Duk Flower. Ka na nɛŋ dhöŋdan loiku, wo diäär du, ke Duk Flower aa nyïïr kua, ku kuëi aa ku nɔŋda. Ku fananin kuɔn cï piööc, ku ka cï kɔc piɔ̈ɔ̈ny të wën, të wën, të wën. Acï diäär piɔ̈ɔ̈ny, of course. Lakin akɔɔr buk ke jat nhial. Akɔɔr buk ke jat nhial. But lastly, aca luel wun ku luel, we cï wël thöl luel, wedhie, wedhie wek kɔc wën cï jam tueŋ. Piɛŋkë wël ke we piɔ̈ɔ̈th. Wël wën cï ke lueel ë kɔc wën kedhie, ke ka wël kiɛn amen. So piɛŋ kek we piɔ̈ɔ̈th. Ku we märkua, wo kɔɔr buk jal nyuc piny wek. Acan wek aa nɛŋ fursa na nɛŋ të cï röör dït nyuc thïn, wala të cï kɔc ŋuɛ̈n nyuc thïn, ke wek aa ŋuɛ̈n mäth, wek aa la nyuc tueŋ. Ku diöör thiin ë la nyuc kɔc kɔ̈ɔ̈th ciëën. Ku cï dhuɔ̈k bï tueŋ, en ë dhuɔ̈k yen kɔc dhooc kënë. Na bäk dhuɔ̈k aa päl, acan bïk bɛ̈n aa nyuc kursi kuɛi, kën ë dhuɔ̈k yen kɔc dhuɔ̈k kuɛi. Ku we märkua, jam kɔc aa nyuc röör, ku bï kɔc jam keek. Lanu wek aa nɛŋ tëthiin man ë kanitha, wek aa ril tök, wek aa jam. Baai kan, baai acï ya rok. Aŋiɛc apiɛth ba ye rok. Aluel ku buk mïth aa 50-50. Acït ke bï dhuk baai, ku acït ke cï bï dhuk baai. Because anɛŋ kë dït däŋ, acäŋ dït däŋ cï kɔc bɛ̈n bɛ yök yök. Ka na cï kɔc kum miɛt, acï tiɛŋ tök, acï nɛŋ mɛnh thoŋden cï la poroc piny, cï man cä koon bɛ̈n ŋän anyaar cï nɛŋ mïth kendiɛ, ka thiɛɛi ajɔku juëc yen, ku jɔku yiën röt ë yadäŋ, ku jɔku döŋ ku Nhialic, Nhialic tïŋ mïthkua, bï mïthke bïk dhuk baai. Because mïth ka cie maruf, ye mïth tɔ̈ Australia akuc thok nɔn bïk dhuk baai. Ye mïth tɔ̈ America akuc thok nɔn bïk dhuk baai. Ye mïth tɔ̈ tënë akuc thok nɔn bïk dhuk baai. Ye mïth tɔ̈ Juba akuc thok nɔn bïk dhuk baai. Ye ŋu buk bɛ looi ror? Kɔc acï baai dër. So kënë muɔc bï thöl. Acän muɔc acï diäär tɛk ke cin. Diäär kek acï tuɔ̈l ke ye aduk ke röötken. Acän kul tiŋ na tïŋ tiŋ piɛth ke cï leec apiɛth kenë mony de kɔc aŋic cem kal abën thïn bï ke paan ë tiŋ bɛ̈n rac ke. Kë nyuɔ̈c na yen cï lɔ̈k bɛ̈n lueel. Ee yen apiɛth. Fa ka luɛl kek acie ka yak lueel. Acän we cä guaŋ nu ku lueel alueel wël. Ku wël ye ke muɔny, ku ke lueel. Acän kek aa kaar bï ke lueel acän bï diäär ë dhuɔ̈r röt ku lueel le yïn nyankä. Na ca mony nyan kuc däŋ acï cïn anhiaar. Kï dï nyan ë dï lui displace pande ku lui pande destroy. Dï pande lui destroy. Na kɔn bï rɔm en moc ke ka rɔm bï yic thiëëk Nhialic cï mony cï diäär. Ken lɔi. Wala ke ya jama. So we cä ke leec, good speech. We cä ke leec. Aŋiɛc abï paan ë diäär juëc diäär nɛn diäär moc ken ku cɛ rɛ̈ɛ̈r wäär ë moc. Anɛn diäär moc cï. Lakin cäŋ aye rɔm ku cäŋ aye balance. Ee wo ka problem for ourselves as women. Na luel ku mane ka nɛn tiŋ töŋ kuany ku tën acän buk lɛɛr tueŋ, ka kɔn ŋɛk tïŋ, aŋuɛ̈n bï ya wän ma ben kuany. Aŋuɛ̈n bï ya mony yiën kuany. Ku cɔl nyan kuc däŋ ril awën adeke nɛn kë le kuɔny kɔc, ku nɛn kë le kuɔny baai lɔ nyuɔp wei yïn. Cie wo ka duk ke gup kua. So, agut kanitha yic manë, wo ka juëc kanitha, wo ka löŋ, wo ka juëc arëët. Lakin ye diäär ke dï muk kanitha. Ka wo ka cuɛt kanitha wek a wek kut. Kanitha kɔc këda, lakin ye diäär ke dï muk kanitha. Atɔ̈ wo cïn ya. Acän wo cie diäär kua, nyïïr akäc kua cuk ke lui support ya buk bɛ̈n nhial. Këda thaŋ ku dhuëëŋdan ye wo dhuëëŋ wo gup ku wo ŋiëth tɛ̈t bɛ̈i yic ku wo käŋ ŋiëth guiir. Wek ku bɛ dhuɔ̈r röt buk röt bɛ nhiaar ya däŋ ku buk röt aa nhiër këpiɛth. Buk röt aa tiɛl këpiɛth. Ë cak leec rin ke wun wä jɔ. Anɔŋ kën kɔc lueel. Aguer, ke man agɔt, man agɔt adöt. Ë tiŋ tɔ̈ leek, bɛ̈n da gɔl. Adaai man tɔ̈ wok. Kë ye lueel, aye lueel mäth kë paandït ëbën, atɔ̈ wek. Ka ye man agɔt adöt. Aye lueel mäth kë, thöny da buur, atɔ̈ wek, ka na wek. Yen ke ya gɔl. Alueel aya daai piny ke jɔ run, awe wuɔi ke, acï piɔ̈u miɛt atɔ̈ wek. Amen. Ee yen rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ee ka piɛth kek aa luel kek, ka cï we ca cuɔl. Ke ke kööl ë miɛt piɔ̈u. Wo cï Nhialic leec, ku buk ka kï wën, wo cï Baibol lueel wën. Na cï piny ca cuɔl, ke wo wedhie, ke wo ya buk cïn bï tën wedhie. Raan yen ka bï wek tiŋda lɛc duëër. Ee yen. Shukran, shukran, Rebecca Sandek. rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, ee yï Rebecca kuanydï cï kuc ku Rebecca, yen Bon, duruka dun tɔ̈, we cuk ke loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Wo ka cïn këdït buk bɛ lueel. Wën acï ke lueel, ku wën cï ke lueel ke ka thiɛɛi. Alɛɛc ye yiëë röt, yen ke ya Nhialic, cï wën cï buk kɔŋ lueel. Ke cï bɛ̈i paan Deŋ Manyaŋ, ë miɛt ë piɔ̈u. Ai, cieŋ piɛth. Ŋiɛɛr aröt, jam de wën piɛth, yen ke ya thiɛɛi. Akäk kedhie, acï ke lueel, wo bï lɔ̈ŋ. Ë lɔ̈ŋ ënë ka jɔ tɔ̈u. Kɔc ka diäk, abï lɔ̈ŋ looi. Lɔ̈ŋ thiin ciekic, ënë ka buk looi tënë paan Deŋ Manyaŋ. Yen Bol, yen abï lɔ̈ŋ. Pandäŋdït, abï lɔ̈ŋ ku lɔ̈ŋ thiin. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ku ba lɔ̈ŋ bɛ guur. Buk ke cä ciɛk yiic, acäl wën ka thiɛɛi acï ke lueel ku aca dhuruu. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Jɔt Rebeka lueel lɔ̈ŋ thiin cä. Nɛ̈ŋ. Amen. Bɛ̈nydït piɔ̈u lɔ̈ŋda. Cuku leec yïn Wun de dɔ̈ɔ̈r. Cuku leec yïn Wun de riɛl. Cuku leec Nhialicda Abraɣam, Ithak ku Jakop. Juɛɛr cï juëc de ye köön yïn Bɛ̈nydït. Juɛɛr de nyan awundu Bɛ̈nydït athiɛɛi. Cïn kɔc kuɔ̈t yiic ɣän wäc yiic, cï ku guëët ëtök në yemɛn. Athiɛɛi yen ke buk bɛ̈n thiëc. Athiɛɛi de nyan awundu yen ke buk bɛ̈n thiëc. Athiɛɛi de paan yen ke buk bɛ̈n thiëc. Kɔc cï mat ke duel tök, riɛɛr de Nhialic, aya thiɛɛi ke tuɔn ke cök. Yen cuku leec Bɛ̈nyda athiɛɛi në ye köön, në man cï wo mat. Bän ë guëëc dɛ̈i, nyɔc wook në riɛɛr, ku yï buk leec kë bïn tɔ̈ wën ë wɔɔk, në rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Athiɛɛi Nhialic. Awädɛn tɔ̈ nhial. Awädɛn tɔ̈ nhial, rin kɔ̈k cï ya riɔ̈ɔ̈k. Cɔl cäŋdu cɔl bɔ̈, ku ye piɔ̈ndu cɔl looi pinynɔm cït piny nhial. Ye wo miɔɔc në ye kööl ku ɣɛɛr tɔ̈. Ye wo pɔ̈l ë kärɛc kɔc cï man wo kɔc kärɛc wo pɔ̈l. Bol wo cɔl ë them, ye wo luɔ̈k ë kërac. Cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, ŋɔɔŋ ë këdu athɛɛr. Amen. Yen kan Yecu Kërtho ca piŋ yïn Bɛ̈nydït, kakë bɛ̈n aa ke yok ku guan yïn nɔm yïn Bɛ̈nydït. Gɔl ë pïïrdan ë piny nɔm ëtɔ̈ në cin. Yïn ë Nhialic aa ŋa, yïn cie Nhialic aa cï bäny. Awok aa kɔc wäär cï South Sudan acï riääk, ku duku kal buk mïth kɔ̈k bï pɔ̈c roor yïn Bɛ̈nydït. Na nɔŋ töŋ cie puɔ̈u awel, ku cï wo lɔ̈k aa muɔc cäm yïn Bɛ̈nydït. Ëmɛn ë nyin tëtëëdï, acuk gam puɔ̈u ëbɛ̈n, ku acuk wo muɔc ke camku. Acuk yiëk meth thiäär yïn Bɛ̈nydït. Cuk yiëk 12 yïn Akoba de rem. Acän bï ya pinyde, acä lueel raan ë tɔ̈ në ɣa yic ë luɔk, cä biɛɛi kɔc ye dim kɔ̈u. Yen nyan ë tëë yïn Nhialic, aba dim kɔ̈u. Ke ku wëlkë aa ke yok ke lɛ̈k yï. Aa wok aa ŋäŋ, acä lueel an Nhialic aa ŋäŋ, an cie Nhialic aa cä bäny. Aa wok aa ŋäŋ ku wok aa tɔ̈ rou tɛ̈n yïn Bɛ̈nydït. Wok aa cɔl yïn, raan puɔth ke ke cie yï lec, raan puɔth ke ke cie yï cɔl. Aa wok aa ŋäŋ ku Bɛ̈nydït. Thiëi mïthkuan tɔ̈ America, thiëi mïthkuan tɔ̈ Australia, thiëi mïthkuan tɔ̈ South Sudan, thiëi mïthkuan tɔ̈ Kenya tɛ̈n, kut ke tɔ̈ Uganda yïn Bɛ̈nydït. Wok aa nɛ̈k adiɛɛr ke mïth ku aa yɔŋ kɔc ɣer, ku aa yɔŋ kɔc luat, ku yïn bï kɔc ke ke yïn Bɛ̈nydït. Thiëi nyan ë tëëdë rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yok lɔ̈ŋ apiɛth ke jäŋda. Wën cï Yecu lueel, raan cï tiam pan piny abï nyuc ë thönyden nɔm, cï man can tiam pan nhial ku nyuɔ̈ɔ̈c ë thönyda wä nɔm. Baba ë wä nyuɔ̈th baai nɔm, Kërtho ë wä nyuɔ̈th kueer wei. Jäŋdït ë wä nyuɔ̈th waai nɔm. Kërtho ë wä nyuɔ̈th kueer wei. Manuel ë wä nyuɔ̈th waai de nɔm. Kërtho ë wä nyuɔ̈th kueer wei. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec. leec Nhialic ë paan nhial ku piny. Piɔ̈ɔ̈th ke dhiaar nïïm ɣɔ̈r ë yïn. Run ë piny wën miäk agut cï thaa cä piny cuɔl, ke wɔ rɛ̈ɛ̈r kenë yïn Bɛ̈nydït. Ke wɔ luel käkku, ke yï lecku. Acän luɔi tɔ̈ wɔ thïn man ë luɔi ca looi yïn, thiëëk ë bɛ̈n ë yïn. Ku kɔc bɛ̈n ë piny nɔm aye bɛ̈n ë yïn, ku ka yï door ku lec ke yïn. Në man ke wɔ lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, Sunday du man ca gam, ca gam mɛnhë, ke wɔ ye South Sudan ëbën, ku yeku cuai ë kër, ku cuai ë thɔn. Wɔ ye paan tök, alec wɔ yïn, yen ë cieŋ, acï bɛ̈n ënɔŋ keek. Amɛ̈l rɛ̈ɛ̈r në kööl ëtënë, abï pɔ̈l ë rin, ku bïk cath ke lääp, bï ŋɛl apaande ke lääp, ku bï du paande la yök ke piɛth cï jäl awën jiël en. Yïn cï wɔ määt ë man ë tiip, ale wɔ piɔ̈ɔ̈th yum, yïn Bɛ̈nydït. Sunday du, tɔ̈u paan akïm, ke cï käc yïn Bɛ̈nydït, ayoku kan yï cin bï dhiëth rinku, adhiëëu Diamond bï dhiëth rinku yïn Bɛ̈nydït. Buku piŋ ke lääu në thaap ayiën en bïn ë bɛ̈ɛ̈i bei, mɛth aye caa yïn ku aye bɛ̈ɛ̈i bei yïn, wo cï riɛl. Agut akïm acï riɛl, yïn ka akïm, ku yïn ee Yecu Mathia, ku yïn ee Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Amin. Luɔi acuku kan yï cin, buku piŋ ke cï piath yïn Bɛ̈nydït, aca lueel ku yak ɣɛn thiëc ku taŋ ke bap. Abï liep week ku kaarkä bäk yök, yen ka can aguɛl kënë. Yen nyan thiin aca guɛl, aca kan yï cin, ba ŋic yeŋu loi rot. Cän yïn ë thɔn wo buk ya lueel, tɛkdäŋ bï bɛ̈n ke kuc. Ke ye dutit tënɔŋ amɛ̈lku, ku ye amɛ̈lku biɔ̈ɔ̈k, ku ye ke wëi yiic, ku ye ke miëth. Në ye kööl ke yïn cï wook määt ë man ë tiip, kɔc bɛ̈n ɣän wääc kedhie, alec wo ke yïn, kɔc Eldoret, kɔc ke Nakuru, acï bɛ̈n Nairobi, ba wo määt ë man ë tiip, ku buk rëër riɛldu yic, agut mi ŋɛk dhuk ke mit piɔ̈u. Yïn ca leec, ku yïn ca nööm, rin wä rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Nhialic de paan nhial ku piny, ee kuc de lɛi yen ka gɛm ku yïn. Yïn cuku leec Nhialic ë miɔc, miɔc cï wo guëër paanda wun de Manyaŋ. Ca kony ë taar riëëkic Bɛ̈nydït bï ke töŋ kɛn ke kueny. Ku jɔ ya miɔc cäŋ akuëi bɛ̈i, Nhialic de pïïr, cï paande kuany. Thiëi keek kedhie Nhialic ku miɔ̈c bï ke ya miaac. Ye ke käkken cä kuɔ̈r bï ke ruɛ̈iken aa miaac yic. Dukuny de nyan thiin de Manyaŋ Nhialic, ye luëëny na jääk de piny nɔm. Ku ye gël Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku bï ke ya baai, ku cï thök de pïïrden ke rɛ̈ɛ̈r ë lou, bï ke mïthken dhiëëth. Kɔc cï guëër yïn du ciëŋ, aye kɔc ku Nhialic, aye amɛ̈l ku Yakoba de rɛm. Cɔk ke wal athiɛɛi baai ëtënë, ku cɔk ke yïn athiɛɛi kɔc cï wo miɔɔc, ku cɔk ke leer athiɛɛi në bɛ̈ɛ̈iken yiic. Yïn Nhialic de paan nhial, yïn cï kɔc ŋuuk, yïn cï kɔc kuc jai, ku yïn ë tɔ̈u akulom cï wël ka athiɛɛi lueel. Na cie ku rɛɛc cï man rɛɛc wook, ke wën cuk ke ŋak piny baai tënë yïn, yïn Jɔŋdït, yïn ke bɛ̈n raan. Nhialic de pïïr, thiëi ka mɛnhkuɔn. Na de bic bei tɔ̈u kɔc gup ke cɔk ke dɛɛm ë dɛɛm nhial. Yïn Nhialic de kuɛɛt, Nhialic de South Sudan, Nhialic de Juluk, yïn kɔc ku piŋ röt, ku ka cï ke tɔɔl. Guëër cï guëër Nhialic, ee tïŋku Abraɣam, ɣɔn cie la wut ku loor ë ke ye malaika, la kööl ë ke Thodom riɔ̈ɔ̈k, la ɣɔn cï ke loor ë miëth, ke yel ka cïn ë bɛ thieei, awoi kuanda Abraɣam ye köön cït kënë. Yen yïn Nhialic de pïïr, ka cï ke lueel cï bɛ̈l bei kɔc thok, ku kɔc cï ke lueel Nhialic, awoi ke piɔ̈ɔ̈th. Yïn Nhialic ë daai kɔc piɔ̈ɔ̈th, bäi wo ciɛlic ku thiëi wo wodhie. Ku cɔl paande Deŋ Manyaŋ, da kon de Luɛɛl ŋat Anyaar. Ë ka wundu Deŋ Leek, ala ca ka daai dïït wään jiën ëtɛ̈n. Yïn Yakoba de rɛm, alam dïït yïn Nhialic. Ka cɔl yök wɛ̈ɛ̈i apiɛth kenë family de ëbën. Kɔc kedhie du ciëŋ. Nhialic de pïïr, awuut kuɔn tɔ̈ lë Nairobi. Kɔc tënë ɣän wääc kedhie. Cï mɛnda dhiëëu Diamond Nhialic. Na cï lɔ miɔɔc cï raal Bɛ̈nydït, ka buk piŋ ë loc cï kë thiëth. Yïn Nhialic de käi de piɔ̈u, yïn ë lɔ̈ŋ de kɔc ku piŋ. Ee kë ca lɛ̈k wook, ku yak lɔ̈ŋ, ku yam bï ya tënë wo ciɛlic. Yïn Nhialic cïn tënë wo ciɛlic ë thaar, në kë kën yïn raal kɔŋ tɔɔr, ku yïn ke cak raal. Ku ka ye wɛ̈ɛ̈i, ku ka ye gën, ku ka yïn ka ke looi, awo ca ŋɛ̈ɛ̈ŋ ëmën wo pïïr yïn, yïn Nhialic de pïïr. Yel bɛ̈ny de kapil, na cuk guëër baai ëtënë, ke yï thiëëi wook wedhie, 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 thiëëi wun Nyaweŋ ëbën, ëbën, ëbën Nhialic, bï ka ke ya luɔk ë thäc, kɔc cï bɛ̈n ë ɣäl wääc kedhie, aba ke ŋɔ̈ɔ̈r ë wal wëëthu. Pïu cï ke gäm wook, miëc dïït cä ŋa kuëi bɛ̈i, ke ye boor ëbën Nhialic de käi de piɔ̈u. Akɛ̈lkul yï cil ba ke bɛ miɔɔc, ku ka cï wook miɔɔc Nhialic, miɔɔc cï ke wo miɔɔc, abïn paande de Nyaweŋ ëbën aba bɛ miɔɔc, cï wo bɛ cɔɔl ke wo thok ë juöör. Yïn Yakoba de rɛm, yïn luɔk ë thäc Nhialic de pïïr. Thiëi kɔc ajuɛɛr looi, thiëi kɔc cï röt yääk, ë kë tuɛɛny wou, cɔk ke dɛɛm kedhie Nhialic, lɔ paande akïm, ku tɔ̈u ɣöt kɔc yiic. Na deŋ aluaal ku thiɛk, acuku cieec në kööl në rin. Ba röt lɔ̈ŋda piŋ, ku ba wook cɔ löm ë moloi ke ya thiɛɛi, bï luui rim kɔc yiic ke ye miɔ̈c Nhialic. Ku ba kɔc ke bï miɔ̈c ya kuur Deŋ Manyaŋ kenë dukunyde. Ku mɛnhthiin ë cɔl nyiëën cï wook cɔ bï gɛ̈ɛ̈mde ye köön cït kënë, ba keek cɔ lok ë thäc Nhialic. Kɔc cä juɛɛr looi ëbën cɔk ke dɛɛm ë dɛɛm Nhialic, ku ke cinkï aba juɛɛr bɛ ya looi. Wook wedhie cɔ wo pɔ̈k ku wo thiäŋ në yïn, ku bï ŋɛk lɔ të le en thïn në ɣäl wääc kedhie në Nairobi, ku në kɔc bï lɔ yï ɣäl kuc miäk, acuk ke kal yï cin ba ke ŋɔ̈ɔ̈r ë jɔŋdïït, ku ba ŋɛk cɔ gum, ku bï käke lɔ yök ke cï luɔk, ku yïn buk leec ë kë cïn ë piny, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Nhialic cä wo rin. Nhialic cä wo rin. Athiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Nhiëër ë Nhialic, ku mɛn ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wedhie athɛɛr.